Ia masalo sa mga mga ngofia ngai mai ngol kayao ia la la fuaku la usunga le alu mali to la usunga la uli imolne la no ma to ngofia nei tayao ya wal fa wa wino la tatu maftanga malanga fa lolo Foi maile kenge o singava o lo ilang kamo kwa kum kwa foi. Salu inga asir kia seu. Ai ka wako ye se lupe ngo fwa. O nga sauda. Sau kama fa me le se lupe. O nga ko fa yaku le kenge sau nga lue si de ba. Ai ka wako ngo fo ye le upenga o kaninga ningia lo pepe. Au se o ngadu. Au Pauar ngai seu va ai e fai keke ma va ngai kai okay kulai ma le fa no e sore kuinga ai lo ko paia mo lo ko mamalu kau kala foi ma le fai keke ngai kuaso o paia ma mamalu le su mai le paia o fai nga renga ko kofia le kua ai ale pa ia mau lungo ka ko kumalo o le faka waka le lama le masinga fio aku le fionga le kaika fionga sui kai fongo ma le mamalu o sui awai o le vainga fai o fako ko le ko sa mau kas le o kingi ka wa mai po kasi ngai o ku o farfasi o fa pele o sa mako ka na mua ave fa mua le kua ngai kai ao so se falanga mai a Samoa so se saunginga ke kere foi fa pengei ka ko ke kuai ave lava le mua le kua fai va venga le o ma fua yo ka ko la ulua sira fai ngai kuaso au riuri sau sei kula ya o nga o le sa mako kala wa pa ia mama malo le so ma malo le kumalo fa paloka o Falealili moa. Ave ia no leo e fai ma ko fa kamo mori ai mai ser pa ia o saunge ngai mau. Wala aku ma le fa alo sunga kai o sauninga. Ya inga sumai. Sumai sei kai ka ko saunga ngai kai au ya war fe au Faleanganga. Lau sunga le toni. Le amatai na le tato tapua inga le nei tae ao. Ia e ao na o whailo atu mo le sila fia. E le ngata ia o le tato vaenga whao whai. Fionga i le taitai, la uli le mali e toa.
E nā ne whoi o le no whātō, le mamalu māualunga, i le tātou vaenga whāu puwhai. O lo tātou Itumalo whapalota whoi. E uina ua whanu mela ina lo tātou Itumalo. Ia o le numela tasi au, numela lua whoi le nā. Ai te tau ona o whaalia atu mo lo tau si le fia, le au whainga luenga. Ia o le a whiangai ma le tātou tāpua inga i le neitai a o le pito mai o lo la e lanu pae fuefu. Ia o le sunga iari satisone taua. O le whawhianga inga tau i le langi o le fio o le tamaitai. Te nane foi o le tofa o le matua ma palu filofinga i le aitu o le o lo mātou whale lua nei, o le whainga lea o le nei whale lua. Ia so se mea e o whatasi ai whai. Ia wala wina ai e whai masui o lea o whainga luenga. Ia mo le nei tāpua inga. Ia ona so e lea ma lea fionga i le tia kono ia whalongo. Ia o se tasi o whawhianga inga tausi. Tuatanga loa ma me le isea ma lo tātou nune. Ia o le amatou whaavanto. Ia i le taitainga o le tātou tāpua inga i le nei tai ao. A ua maua lunga le vi inga o le atua, o le upu moni lea. O maua lunga le vi inga o le atua e tu lai foi ma le ngatete, ma le whae tete. Ia ona ua mamalu le nei mea. E le ngata o le susu mai, fio mai, tala mai a o le paia o le au whainga luenga ma whale tua. Ai le au ngau aute o le nei aso. Fio mai o le fionga i le taitai fono. Ia o le mamalu o le tātou vaenga whāu puwhai e mai se foi o si o tātou Itumalo. Ia vi ia le atua o tātou maua le nei tai au. Ma le nei aso mātangofi. Ia tātou whāu a wai lo lātou whāmoe moe. Ia ua loa lava o na si la fia. Ai mo le nei tuaso. Ia au mai alo tau finangalo tu whatasi ma o mātou lotu. O le a tātou whaia le tāpua inga i le atua. O le a tātou wifo ma te tālu. Le ali elo mātou atua e sili e se lava la ua fio. O le atua e paia. O le ou le mana ma le malosi. O le whamasino a mi o tonu. O le atua e pule ao. O le soifua mai soifua pea e whaavavau. O le alofa lava ma le alofa e muti vale la ua fio. O le olilo i lau sila mai le whamoe moe o le nei tae ao ma le nei aso. Au mātou le o loa lava e whaiese mea e au noa malo mātou wafe atu se ia whesili i lo wanga le lei whaamanuia mai. E alai le awina ifo mo i mātou o lau lava mana e alai le nganga paia. Ina se o mātou langona ta ito atasi le tāua o le nei wha moe. Ai mai se o le nganga e tāpua ia ina ia moni ma wha maoni. Ia langona foi le awa ma le mingau e tatawai. Ma whai ai mea uma ina ia i uatu i le vi inga sili o lau suafa. Ma futa ina i mātou e lau lava nganga pa ia o la mātou lea whatau anau. E ala lava i le suafa pele o Jesu Keriso le alii ma le whaola le nei te talo. Amene. O le a o langi na tu le pese tātou te pese ai, a mai ale pese, o le fionga i le tia kono, o le a taitai ai tātou i a tātou te talo. Ia ona tātou whangasolo i alea i le tātou tāpua inga, o le pese e tolu se lau fitu sifulu. I le tusi pese ale e whakasa, o le a tātou pe pese ai. Lo wali i ua whake.
fionga i le tia kono le a whai mau tātou sui. Ia moli a tātou tālu sanga i le atua ma lona whaafufonga mai. Tawhitai. Se o tātou te talo. Ua mātou tāpā lo whingalo pa ia le atua i nei tae au. O e lava wa e sila fia mea uma. Tau lava ina ia wha leo le tangata. O mātou manaonga mo mātou whanaunga. Ai meise o mātou wha moenga. Ua lewa lava o na sila fia e lawa fia. O e lava o le atua whai wawenga. O le atua mamana. O le anganga e fōa iola. O le anganga e tausiola. O le anganga e whaatuku ola. Ina ia wha Sofia i pea le tangata whaatuatua. E vivi i mata kua i ate o e tama. Tama ae lo mātou atua. Nei lava tae au. O le tae au a manino, o le tae au a tutoa. O le tae au na lupe. O le tae au a mātou poto mai. O i mātou o le awa inga e tasi i laua fio. Pei lava o le whamoe moe o le nei aso tama. O mātou whantua tua ia te oe. Ina ia tasi pea i mātou. Whapei o oe malo walo Yesu Keriso. Ina ia tasi i mātou uma. Nala lea wa e usu whaalo alo ia i mātou le tae au sengi. Wa e fua i mai le ola fou, ma le malo si fou. Ao le ea fou se o mātou mana wa ina ai, le sau o le ola wa e awina mai, ma e tuto mai o mātou loto. Ai mese o lau whanua o Samoa, ma le lalolangi atoa. O le asa mātou tali le atua, o mātou poto le au whantua tua, ina o mātou tali atu i la usu whaalo alo mai, i le anganga o le whawhataitama. O le viinga lava e, te tau maono mea, o na toe whawho i atu i ante oi. Wa oe lava na e whaia le tangata, ma e tui ai le ola. Mātou mā nawa ai, ma whaia ai lau whinangalo i so se mea wa e whinangalo i ai. Le atu ai, mātou te vivi ma tāpua i ante oi. Sao mātou te talo ina lau anganga ina ia e mafuta mai le mea nei. O mātou vivi ma langi ina lau vi inga le atu ai. O lou alofa, o lou lava alofa, e tū mau pea ia i mātou taito tasi. A leo mātou a inga visi le whai li nei tai au fō. Le ala leo la mātou a le anga whantasi le antu ai. Ma tā pā la ua fio. Ina ia fio mai ma mafuta mai. Ma whesosoani mai le wha moe moe nei aso. Whaafutai tele mai lo wangale leiso se awala. Le ngata i le ola ma le malosi. A o le tamau a inga o lo e whasoso mai pe ia i mātou i le aso ma lea lava taimi. Taime luka ai le ngata i whale. Taime soua ai le vasa le antuai. A o taimi foi e tō wham pi mali ai. E se a o na maua. Pe tai mātou te whalangolango i laua fio. Ma o mātou tāpua i pea, o mātou o le ainga i tasi. Ina ia momoli a le whaafitai anto e tama. Whaafitai le mawhitanga le tangata ma le tangata. E sili na whaafitai atu le mawhitanga le tangata ma laua fio. A o le wātausi lea mātou te tausi pea i aso uma ma taimi uma. Wana le se anoa lau pai mai, mai e tau muli mai e mua i so se mea mātou te anga i ai. E whaifua ma whaiva vale o mātou whaiva mati ute tama. Mātou whaafitai le nei tai au fō. E lei sona whaia fua ma tō fia fua.
Na ona mātou whaalupe malangi le atu ai. A oe wai whātau nuina le nei wha moe moe. Wāwhio mai sunga I teita. Ai ane nei vaenga wha upu whai. Le wha moe moe le nei aso. E taulai a wā le wha moe moe o le atu nuu o lolo loma. Le atu ai. Wha aptaitele I le mawhatanga mawhanawhana. I lau lava nganga pa ia e wha Sofia I pea I lātou. Whatasi mai mātou nei. Aua nei o mātou se ese mai le moa o le ala. Ai o mātou tu tasi. Le wha moe moe matiute ia te oe. Oe lava mātou te malu ai tama. Oe lava o le atua o le malu a papa. Me lava o no mātou wha leo atu le li. Whaftai au me alofa ese ua e fua. Le ngata I le mawhatanga le tangata ma le tangata. A I mātou malawa fio. O mātou a inga. O si o mātou atunu o Samoa. Ai a le nofua tapua inga ese. I to tonu si o mātou atunu. Wa awhifio mai le tūmalo nei. He ia tapua ia whaiva o le alo iai le nei aso ma le wha moe moe. Le ala leo la mātou whawhtai le atu ai. Le alava seisi upu mātou te wha leo ai. O le viinga ma le whawhtai. Whaafo I atu I ante oi. Malanga mai le ala e le whaingofie le atu ai. O mātou mate lima foi whaiva o pausisi le nei aso. Pe tua mani a le nei aso fō. Whaafhtai le lao le lewa e au maia. Ina ia whatau nuu ai le wha moe moe. O le whaafhtai lea e fō I ate o e tama. O a ngase. O atu ngā. O a whaapita uri lea li I. Whaafhtai I lau leo leonga ma lau puipuinga I a Samoa. Ai meise I mātou umua. Mātou tatalo le atua. O le whaiva lava o le tangata o le sese. O le whaiva lava o le tangata o le whale tonu ma whātau wa. Taimi uma minute ma se kone o le soifua. Pe tai le li. O uma o nei saunia le whaola tanga mo I mātou. Ina ia toi au mai ai ma tapui ai le wātapu lea o le tangata ma laua fio. E toi whale le ai mātou. Ma oe le atu ai. O le whātau waa o le tangata ma le sese o le tiute lea. Pe tai mātou te tuli vai la luifo o le sātaulo. O le koluse o le whaolatanga na sa ili mālo ai lo walo pelo Yesu Keriso. Mo moli mai le whaamanga ia I mātou umalapa. Whaamangalo Samoa, whaamangalo I mātou taitotasi. Whaamangalo le nei maota. Whaamangalo si o mātou tu mālo. Ai a le vaenga whai ma le wha moe moe. Ina ia au maia, le fusi lea o le alofa pe o na mātou pepese ai. E ta ui ai mea uma I le whialofan. Ai meise o le ngānu rue whatasi. Mātou talo lea li I. I lava ona e wheta lai. Wa lava mea mātou te mōmia. O mātou sa ili atu. Tui atu. O na tō ina mai lea. Mātou wha leo atu. Pe atu sai ma lausi le whanga le antua. E nei lava aso ma le wha moe moe le antua. Ka pe nao na alo whaiva I ai le sunga I taitai. Maiso le nei vaenga wha apupai. Mātou tu atu o mātou whanau naunga I ate oe tama. E te wha manu mai. Whangangana ina e laua fio I lātou. Wa lava le wha moe moe o le atu nuu mole numana. Whamanuia ia I lātou. A vea ma ave fua. O lupe wa wha ia mai le fui. O Itumalo ese o se o mātou atunu. Wha pe nao na tau a vea le fua o Samoa. E walo na wha moe moe. Pe atusa ma lau fina ngalo tama. Wha manuia I au au na tutofi. Le ngata le nei Itumalo wa poto mai. Ya e wha pe na fo I Samoa. Wha manuia le lātou tō wha. Tāpua ia I whaiva matiute. O le atunu o le alo whaiva iai. Whamanuia laua fio e laua ona. Sunga li teita. Ina ia whangana ina e laua fio le upu o le a fola ina. Whamanuia ma whapaia ina. Tō matau ina. Ai maise o se o mātou atunu o Samoa malana whainga malo. Whamanuia e lau whainga ruenga malava o mātou mafuta. Whamanuia fo I polo ka lame o tutoi o le nei aso le li. O le mātou te talo le nā.
Whatasia I matalo lilo, wa le mawhai na whale wina, I le loto ma le manato le tangata lawa ia, se taimi o mātou whamawai. E whape nao na tapu a wina I mātou, no lawanga lei tama. E whamanuia lawa fio I nei aso ma le whamoe moe. O le mātou te talo lea, ono Yesu Keriso, lo mātou ali, ma lo mātou whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia. Tus whiwhiri o ne yaso e tusa marwhasino ngā tusi, whaitau aso le whakasā. Manau whaitau tuspa ia lau lang. Maua mai le whiangai ngā fōu. Tuse a Paulo, tuse lua Paulo I Korinito lo na mata aupu e whā. O te whaitawina le whai upu. E se fulu. Whangata mai le whai upo e sfun ma le wha. Whafonga mai a, o a whionga pai aru tātou wari. O ro tau awe le tino e le au noa le whasi o tio le ri o Yesu. Ina ia whaaria foi le soifua o Yesu I o mātou tino. A wau I mātou nei o lo ola ua tu nātu pea lava I le oti ono Yesu. Ina ia whaaria foi le soifua o Yesu I o mātou tino au ngavale. O le nei, ua ngalue le oti tonu ia te mātou, au le ola I tonu ia te outou. Lo ia te mātou le alava nganga whātuatua, pei on tūsia. O whātuatua, o le melea na o tau tala atuai. O I mātou foi, ua mātou whātuatua. O le mele ua mātou tau tala tuai. Wa iloa I mātou, o ia na toe whātuina le ri o Yesu. E toe whātuina foi e ia I mātou ia Yesu. Mau mai I mātou whātasi mautou. I ona luma. O le matua o le whaitaunga. O le tau o le alofa. The cost of love. Whamanu ia mai le tua, tātou whaitau whalongolongo I ana whionga paia. Tu mau ia te ialo na lava viinga, nei e whāwawau lava. Amen. O mā whauwhaunga whaleanganga mō le nei tai ao ma le aso. A vea o se launga I le swafa o le tolu tasi paia, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga paia. Amene. O te toe whaitau wina le whaiupo e se fulu, ma le whaiupo e se fulu tasi. Pei ona iai le tusi whaitau o le nei aso. 2 Corinthians chapter 4, verses 10 through 14. Fia whaonga ina le se fulu tasi ma le se fulu lua. E whaima matua o ma whauwhaunga o le nei tae ao. O te toi whaitau ina. O le whaiupo e se fulu ma le se fulu tasi. O loo tau awe I le tino e le au noa, le fasi o tia o le alii o Yesu. Ina ia faa lia foi le soifua o Yesu I o mātou tino. A wao I mātou nei o lo ola, ua tuu ina atu pea lava I le oti ona o Yesu. Ina ia faa lia foi le soifua o Yesu. I o mātou tino au ngā vali. O le auturu le nā o le nei aso, ua naunau lava e whao ngā ina pēr le tusi whaitau aso.
Masani umai tātou I le whakasā, manisi foi o lo whaunga ina le tusi whaitau aso. Ia e mauaini, ma whauwhaunga au se langona mo le nei aso ma le whamoe moe. I lona manatu au tu e pei ona sa noa le sunga I le whaiwhi au o le tau o le alofa. O le tau o le alofa. The cost of love. Fia manau I se mea. E momo I ai lo loto. Ma e matua whanau I ai. E te alofa I ai. Ma ua e manatu o le ai e whapelepele I ai I lona whaonga ina ma le ala. Po le hale tau. Sa ili ai na ia whatau. O nau. O le alofa ma le manao. Ina ia maua. Mo sona whao ngā ina, I sona tā ua ma sona le lei. E wholinga whapena. Le ata ma le vai. O loo iai nai foi upu ie. Sfolu sfufa lima. Mai le tuse rua Paulo I le kalesia I Korinito. Sa tātou whaita wina. Ai avea o se ata whatu sa. O le whao la tanga na tapena ina e le atua. Mō tātou. Ala I le soifua o Yesu Keriso. O le pele o oe mau mai tātou mai le whinangalo o le atua. Na ia sa ili mai ai. Ina I se ia whaitau nuina le mele. Na tu ai le no whaali I le lang. Ai a fio mai e mau whaitasi matangata. I le whamoe moe. Se ia toi whafoi atu I tātou. I le mawhana whana o le mawhutanga mai ia. I lona alofa tele. O le taunga tā ia o lo tātou tau. O le taunga tā ia o le tau na whatau wina ai I tātou. O le whatau wina o I tātou ma le whesili po aina totongi I ai le tau o le isi mea te lele na e alule nei aso o tala e le uma. Ai o le whinangalo alofa o le atua la vaia maana fuafuanga pa ia. Na tupu ai le mea lena. O ka se taunga tā. Whapewhea o na tātou wilo. Soi fua atoa o whamai. O le atua atoa e ala ia Yesu Keriso ua ofoina mai. O tātou ua whesea I solo I le lalolangi I le angasala. Aua afua I se a ona tutupu ia mea. O le whamaoni o lona alofa. O le tau le na o le alofa na whatauina ai I tātou. O lona soifua atoa. Le ngā luenga sa whiangai malo tātou wali e ui o puapua ngā mawhainga tā e tau I le sa tau. A o le ata manino le nā. O le ngā luenga na tapena ina e le atua mo lau soifua. Ma so mātou wola. Wa uma o na whataunu ina. Wa uma o na whatino ina.
E le toi ai se isi o singa tau langa whapena e toi tupu, e tasia. Ai na o le a fio i le langi. O lana sao noanga le a ilo na Aukuso. Ina ua manu maloa ia i mea uma. Ma ua ia mauti noa ua tuina mai ia te ia le pule i mea uma. Na ia polo ai ilo na Aukuso. Ua tuina mai ia te au le pule i mea uma lava i le langi ma le lalo langi. Ma so se mea. Lea, le pule lea. O. Ta lai le tala le lei. Papa tiso i le suafa o le tama le alo ma le anganga pai. I le male nei. Ua le popole ma tua tu vale. Ua o manu ma loi mea uma o te iai foi ia te o tau. I aso uma. E o lava i le whava vau. Le malosi le na ua fai ma malosi o le kerisiano fa tua tua. Le ua ngalue ai le apostolo. Wa le ngata na ngalue ai a wa ia longo ma tau ia korinito. O lo mato wola ofo inatu. Mato te fia pei o keriso. Olo mātou wala wina ma le whao ngā ina o le whamoe moe. Ia i loa pēa i o mātou tangata. Le keriso na maliu. E whaima whai longa o lona soi fua pēa. I le ngā luenga whaola ua mātou ngā lulue ai. O le taule nā o le alofa i a keriso malana wheao. Mota tou le au whātua tua. O le tangata ua matua mana o miao na ofoina atoa. Whai ma whai longa o lo tātou alofa i le, na mua i alofa mai. A o le ngā luenga alofa mo nisi o lo o lātou o mana o mia le wha o la tanga. Le winga le nā o le whea uma le wha moe moe, o le nei aso. Le ola ofoina atu. E hola e tuu atoa iai, e le alu masalo salo, e le alu wha loto loto lua, e le wawa i masei pe whatilo masai. Finau i le mea ngatai, le manosi ina mauti noa, o mauanisi anga se tele mo ia lea, malona finangalo o le na mua ia lofo mai, wa o walai foi. Whaulu nā mole nei tae au male nei aso. Hale nei mawhutanga ua tātou whai. Tātou poto mai. Se o tātou mole mawina. Lo lātou soifua whinau. Mole whamoe moe o le atunu o lo manei. Peleo le winga lea, o lo soi fua finau, ma lo wola ofo ina. Saili mo whainga malo, wale ta inga o le atunu i le whanau ta inga. Wha soi mea le ina ia whaola ina, talo whae. Peleo le tau lea o lau alofa. Ua e savalia le ala, Wae la ina ma velasia i le ao. Wae ma lulu ina ma sautia i le po. O lou fina ngalo e tau sa ili i a wala. Peo nao le a whalonglongo i tātou i le nei tae au ma le nei aso. E io e matali tonu e le i whaingo fie le a sa i linga. O le a fofola nei le whala. Ma whaai loa atu, ma whaali mai.
a o lo lātou whamoe lea sa whauao whaupō. Pe leo lea lofa lea, i le whanaunau ta inga, tātou, Samoa lea tunu uilo nā wao. Malo whato whalai, whaftai le whautautanga, haftai le saili malo, Via le atua I loutou soifua, whaonga ina. Loutou whinaunga, le selu atu. E le whapewho I nā o tau mātou te tatalo ai, mātou te tatalo o mawhoi mo isi waenga, le ngā le mātou ngā luenga le nā whawhaiwhea. E le whapito le tatalo mo se ta. Whaso le te atu nei, aso lulu. Whai ai nei le, o le hol foi le nei le, whamoe moe whape nei o le asiupi. Ia talo whai, te whanoa noa I le nā aso, tau tala ma le whalo alo. Ona e whiaunga le taimi o lo lātou whamoe moe. Ia manisi o tua nia whaale pulenga. Nā fuai ona no tale ia. Ia le whia mai le whiunga I le tia kono. Sa whia ngai ma le ngā luenga tele o le aso. E whapea le winga o tātou leo whai ngā luenga tātou te oe. E tapua ai ma te talo ma. A o le tatalo. O le tatalo I le atua. E whesoasoani I lo whina ngalo ma lo loto. Na te whaali mai le mea sili o na le lei ma tāua. Whesoasoani I le vai o tātou mawhau whau e whalau tele mea I o le a tātou whalongolongo iai. Maua so tātou malama anga ma so tali tonu. So tātou tali tonunga o le mea au pitu sili leo na le lei. Mō le anga I atu I le lumana. Na whai leo lau whilinga. E ala I lo whalangolango I le atua I lo na whesoasoani mai. Tu sai foi pe fai ro fusi o momo o tele palo tele oria o le palo o le mele na I le va o le atua ma ai o le matuata talo fataua na I le atua I so ani mai ma fa ali mai le alo fai mon anga le unga le na le aso le nei ma le tae ao le nei. O le tau o le alofa mo oi, o loo ia te oi. O loo ia te aufo. Ai maantala, ma te talo. O le haupenga sili le nā mai le atua. I lo tātou whisota inga wāwāla lata mai ia. Maantala, ma te talo. E o aia Jesu na whalata ina. Ta vea foi o sa mātou tua, la loma se whau tua, la o fionga I le taitai, o le tātou vaenga whau puwhai, la uli o le mali e toa, le whale tua, le nofu ato, I le tātou vaenga whau puwhai, mātala, ma te talo. Ai po le ale sua mili, e pe ona ufai atu le mafutanga a Jesu, malona Sofia, Sofia masina, fia tausanga o mafuta mu feilo ai. Ma vai le tele o fai longa ma mea le leina fai a whalongo I ai I le awa o mai. Te le el whale tonu. Te mai le whetalai ngā Jesu. Talo fai. E alulunga whatasi. E tala noa whatasi. E tahu mamafa whatasi. Ai na ua whesilingia le li fai mai lana saunoang. O le fufui whatasi o mali mai le tanoa. O ia le nāna te whaalata I nāo. O loo matua lata atu ia te o ele fili ele moe. Ele moe. E ngā lue pēa I lana ngā luenga tau whaavalea. Lana ngā luenga tau whaaleanga. Lana ngā luenga tau tū uai. E le whapito I se isi lau tala lea e whai atu e mota tō uma le whautuanga. A o lo tātou mawhana, ma lo tātou toa while mū tātou te maua ai, whaalinga mai le atua, o le whamaoni, o le tūina atu o lo tangata. Whalatalata I le atua e ala I le tatalo.
le alofa mātou whalongolongo whaafitai mo le saili ngā manongi ua le whamoe moe o la tātou vaenga whaopu whai mātou whalongolongo i le tele o saunoanga mātou whalongolongo i le tele o le whea au momoli a le au whai ngā luenga e leo manongi ao le nae mati ai la tātou vaenga whaopu whai o le nā whoi la mātou tua lalo i le nei tae ao ma le nei aso. Wai e savalia le ala e whaali le tau o lo alofa mo le atunu au fiai ma le Itumalo o poto i le nei aso. O la mātou te talo le na. Anga le leile atua ma whamanuia. Ai aua nei ngalo le atua i mea o ma tātou te whai. Le soifua o si tāu langa ia whamaoni o na ofo i le atua. O te mana tua le tala leisi toia ina na whai. I to tonu le tuspaia. O tele ai le tu fesili ma le mautonu po le alisa, le ale tonu. Ha ua lava ea pa toa pede ai. Fe mai la lantou tala. Se mea mātou te o hatu mātou i le atua e. Malia ai le fina ngalo o le atua. O povi ea ma moe ma taitasi tau sanga. O le tafe o alia e tafe suau i le tele o whamanuia. O le anu ai o le tamau a inga mātou te momoli atu. Lau sunga il toina. Walava le nā e whina ngalo malie mai ai le atua. A whai o le nā. Mātou tui nā atu, ma ofo i nā atu a mātou whanau. Tui nā atu la ulu matua e whai matau lang. Ina ia whina ngalo malie mai ai le atua. O le nā, o le mea le nā. Tole, o whaali atu e le li i ate o e mea le lei e tele. A whai e le o le nā. Paua e manatu ua le lava le nā. Mea nei o le auto e whao pōpo atu. Whai le ami o tonu. Nau i le alofa, whiwhai ma lou atua ma le loto whamau lalo. O la mātou foi lea soa ni atu. Ma la mātou lea tua lalo atu i lo tātou whamoe o le nei aso. Ma nei alau tau pese o lo langi. Tali tonu e a wai whatasi i lau tau pese o lo usuina sa ili le ami o tonu. E la vea mai le lisi a le toe ina lea. Whai le ami o tonu. E leo le whai o le ami o tonu o le angu ai e le talanoa e le tautala. Sa ili le ami o tonu a le atua. O lo matua sili o na manao mia i nei aso. Nau i le alofa. Whalongolongo a o le tele a lea o le pese i sauni ngā lotu uma i whiangai ma tātou. O le pese foi le nā Falealili mua. Nau i le alofa. Nau i le alofa. Whamahoni i le alofa. Whaataunga tā lo alofa mo le atunu. Whaataunga tā lo alofa. Mo Falealili mua ia pia whai e pāloka umai a kākou le uri e kumai. Te hi umai lima ka e pāloka i lima ko vaenga wau. Ma lo a le whamaong. Whiwa i ma lo watua ma le loto whama lalo. Se le tāua. Le alofa whama ngalo.
E leo le loto whamau lalo o le ata ofi ai le saha ili o le amio tonu, tātou te sa ili le amio tonu i ala e te tau ai. Aolo tātou loto whamangalo, le vale le ma le tofi le mo ma isi tangata, pe iau na whai atu e tau a foi le tau ma whai ma le whinaunga, HRPP, SUP, wa isi vaenga wha upu whai. Talo sia i le alofa ma le anga le lei o le atua. A o le wha moe moe, ia tuma tila se tasi, e tai tai le atunui, le amio tonu, le alofa, ma le loto ma lalo. O le wha moe moe le nā. O le winga a toa foi le nā o le osi tau langa, nā whio mai ai ke riso. Le amio tonu ia tuma tila mai loa. Le atoa toa ma le wha maoni o le alofa. O le ali o le tamao a inga ma lava, ua wha mativa ina. Mō hai. Mō tātou ina ia wha tamao a inga ina i lona alofa. Tātou te whina ua i e whai le amio tonu, e ola i le alofa. Whiwa i ma le atua, i le loto ua wha mao lalo lava. Malawa ia lea pe ua umi e le mea. A ia anga le leile atua ma wha manuia. Ne wha moe moe o le nei anso la uli o le maali atoa e tapa fua i lau suafua. Le no wha toa o le fafonga o le nei anso lau fionga le tea kontoina. Te lopo wha ua o pea lau tofi. O lau sunga voi le au so soani. A ia maa ua lunga o le tātou vaenga wha whai le nei anso. Falealili ma Samoa ua poto poto. Anga le leile atua ma wha manuia i le nei aso. Sili o na mo mātou mo mo ia. Tō manuia o le atua. Mō lau tau wha moe moe. Tali Falealili se aso. So i fua ma le ola whaonga ina mō lona vinga. Ia ona o Yesu. Amen. Ora tātou vima pese i le atua, i le pese le ala usu atua. O mai aso mai i a whina, whina ule sawale, iwe sawa ua taru no tato.
Whawhitai le atua I lo wāwai, ma lo mawhutaina o I mātou I le mea nei. Mātou amataina I lo mātou saili atu I lo viinga e maise o lo whano, o lo mātou whano no manu I lo walofa mawhuta mai. Mātou langona I na pea le mawhana o lo whatasi mai. Mātou whalongo foi I au fionga pa I a whawhitai le tamai. Ai mātou te talo I te whamangalo lo mātou vai. Malele a toa I le whauinga ina o le sili e se o lo walofa tele mai. Kei tai I mātou le whamoe le nei aso au whanga solo a mātou polo kalame ma fuanga whai. Se ia o ina whataunu ina. Mātou te saili e tu lawa I le vi inga o lo suafa. Tuma mai ia I mātou le file mu ma le manuia o la ua fio lo mātou tama. Lo walofa sili e se ke riso le whaola. A toa le mawhutanga mawhanawhana e whaiapea malawa fio nganga pa ia. O le nei tu aso ma aso uma e o I le whaavavau e whaavavau lava. Leo ta me tonu ai. Mais pak kene kusai mereka kusai ngado kukai ha ia ile aloma kai aurei pesa mako famtalanga kusai male ngai kuaso manenga leno fika sa fengai malau sungar kai kai mane pe iolo wa o ke karia ku ila usili le sa e sa ngoma ai wa ko fa popo le lima ka usangor ki a konkoinga kanga ruenga le ku kange Lona wing. Lona wing. Foko a umaru ko fili lua afe, mari ko sufu. Ia, o lala nga o kula I kai au ngei. O anga posa a mai se fina ngalo le fionga I kai ka. No fionga ki a konkoing. O ngo sai mai se e kula I poukas. Lala nga o mako sa vale mai. E le mai le fionga kai kai. Kako feilo inga ngai kai au. O le ua si de offer se ungar kau kai mau. O le foi wa e farmakur fa kamosoali inga ar kau kai maka I palapala. Le sa e kofu de kai loko. Kau sa ili se ngā pia a wara kau mawhawhale ngang. Ia wara soifua ngā lurue, mara soifua kau kua le ngakari pa ia o wao whiange. Ai mai se foi o vaenga fa u fai. Ai ave ia lo leo e fai ma ko fa ka mo moli. Ai mai se foi o le sui e fai ma sui o ma malu le ngai mo. E mo moli a kwai se nganga fa kai kele lama. No sunga le tone. No sunga kai kai o sauning. O le fai Aukuso kanga ruenga sa fakasi Falealili. Famalo whawhitai. Whawhikai e kusai marife au kau mori o ngei aso, mari ngei kai au. Le walongo I kingo, walongo le loko, walongo le whaku, walongo I pau, pe le Upolu malo fie. Le pai mai, ma le pai ifo, ma le pai aku, ma le pai angi. O le wha au wha malosi, au warifi na ngalo le kua. Ke masano e le fou lau sunga, le tone,
La upu ale ma sangin ka whenua ma lo whawhitai, ma lo ka penga, ma lo launga. Nango lesi le pule la o le pulenga nge Falealili. Pau ale o le pule la e kau so ko inga ya soriola. Lau sunga le toni, o kere whavivi ya. Ar ka penganga nge kai au, a wha ma lo ka penga. Ma lo le kusai ma le upu fola nge yaso. I lo wakar ko ngunga lea fio akur kai ka. Awa lava mako koer kako sau nginga loko. E whaile mo mako woso nge yaso. Ia, pa ia lau whai ngā ruenga i lo au wa. E whionga ki a Kongo e mese foi lau sunga li saki. Whawhikai e kusai ma le whonga ingo a whionga pa ia lea kua. Ai mese foi ora kako kakalo. Pau wa lea, peonga sau ngore kai kai ora sau ninga. Kako kakalo ma le loko a koa. Kani mai lea kua. Ora songe. Aso nge yo le anga pongi le vainga whau whai. Ma ko ki ko muri vai ai lumo le kua. Whangongo mangui lumo le kua. Paua le ole au penga. E kani mai le kua. I so se whawhika au le whekulengi mai. Me lea e lau sunga le kai kai o sauninga. Me se whao lau au vāma le pa i o lau whainga runga ko kofi o le kua i ko kongo le. Ku malo whapaloka Falealili mua mua. Ma lo ngā lulue. Whailonga ia, o le olo ngā luenga whale nganga i kongo le kumalo. Ia, in mora ko mora mauri sila a wale ngei ku aso mara ngei kai au. Ia, inga ua pau mai ne angiangi le fonga o le fionga le sunga le maria koa. Sa ko ai kau ngu makaria le kala le mfa pe mai. A au woki. I o walu le ele mau ka whai wha. A o le ao wharupeng. O le amo mori aku ia ki o kou au whainga ruenga ko kofi o au ngā rea kua. Lana ngā ruku ma ke o ngā ruenga rea kua. Mele ese asa mo e so sea kumu. Ma fua sea. Le angona mako whainga kaulanga i lumo rea kua e ala ni pa i o rau whainga ruenga. Lea e ku e le so maraka ko mafukanga. Ia, o le Aukuso le aso ngai o le kau o le alofa. Le alofa o le kua e le afa, e le kuaka, e le kasi vai kolu. Me a koa. Ka ngaka a koa pe o ngisau ngoi e lau sunga kai kai. Wha malo whaftai. Ia, kako masangi lava e soifua e kaukua. Ia, ngā wha manguia lava. Lea o sau ngō wha manguia lau sunga kai kai mar pa i o lau whai ngā ruenga. Ma kou ke le masar sana. Ia. Lau sungar kai kai or sau nginga. Lau sungar fai lau kusen mukanga ruenga sa whakasi Falealili. Lau sungar le tone. O le mea alofa lea le sungar kai kai. Sungar le lauli on maria koa. Le whionga le sui kai kai fongo. O lo kou kofi. Whaoriori le whai a koe lupe o ngsemo. Le whionga le sui fonga kalai. Mar pa i or vang whau whai. Wa lau sungar kai kai mo ngai kai au. Kasi da fe kala. Fa kasi ai ma le la e o le farkua. E leo le la e lau sunga kai kai le la e o le farkua. Ia lau sungar ki a Kongo fa longo. Fa kai e kusai makal sanga moria. O le mea alofa lea. Ale sungar kai kai ma le pai o vang fau fai e lima se lau kala. Ia malula e ngau ke a. Ia e lau sunga le fa whengainga li saki. Fa kai e kusai ma le whai kawingo whonga ingo whionga pai a le kua. Ma alofa aftai ma alonga lue. Me alofa lea le whionga kai kai ma le vang fau fai. Lau sunga le whawhengainga e lima se lau kala. Ia, ma le la e ngā soalo, la e o siu wharkua. Ia, sunga le whawhengainga i ni, kare si e piu le sunga le upenga le au,
me alofa lea le vainga whai a wale sumai. Lo se lau ka la, ia, ma le la eia seo whalkua. Ia, lau sunga ko lua perese, karesia i sapungawa, me alofa lea le vainga whai. Whakasi ai ma le la eia ki ngānu ngānu enga. Ia, i lau sunga pise, whātau matau, ia, mai sapungawa, me alofa lea le vainga whai, lua se lau ka la, ia ma le la eia ki ngānu ngānu enga. Lau sunga sa resa kome, sa pungawa lava, me alofa lea e lua se lau ka la, ia ma le la ei, se uwharkua. Le wai nei, ei. Ia, lau sunga pasta centenary fua mata, ia whioanga o sa pungawa, le me alofa lea, lua se lau ka la, ma le la ei, o ki ngānu ngānu enga. Ia, o lo iai le sunga whaiwheau, malolo malo, le sunga ia harima ma mea, i sa pungawa lava, me alofa le lua se lau ka la, ma le la ei. Ia, lau sunga i le, whawhengainga e vile loli, ka li sia i sakalo, ia, o le me alofa lea, ma le la ei, ki ngāu ngā ruenga. Lai le tūnu lai o whamulmol. Ia, e lau sunga whare tolu, a whioanga lava o sakalo, me alofa lea, lua se lau ka la, ia ma le la ei, o ki ngāu ngā ruenga. Le wai nei. Ia, lau sunga pisi misi aro fonti, ia, i le kakongu ai sakalo, me alofa lea, ia ma le la ei o le. Lona tolu mai ngā uta Kai o le aupa ia. Ia, o le sunga i le, whaiwheau ngofo ainga, sunga ia whamoana fui maono, kakongu o sakalo, me alofa lea, whakasi ai ma le, la ei. Ngā ruenga. Ai nei. Ia lau sunga whaare tāua whaea, ka kongu o marai maru, me alofa lea, whakasi e mani la e yor ki ngā ruenga. Ia, tai, le maau, lona whāma yo. Ia, i lau sunga i whaiwhau leo sori a hafua, mai ka kongu o marai maru, ia, no me alofa lea le vangi whai, Tai. ia, whakasi e mani la e. Nai no me la tasi o. Ia, lau sunga re kausi mkanga ruenga, kare se me kisi kaf, se loti i vara, no me alofa lea, ia, whakasi e mani la e yor ki ngā ruenga. Le wai nei. Ia, lau sunga pisi alofa tui vaiti, i kafa lava, ia o le me alofa lea, whakasi e mani la e, ia, o ki ngā ruenga. Mai nei, hamulmol. Ia, lesi lea whai whiau maku o ko purenga, sunga ia mosa vai koi mkauku, ia, me alofa lea vangi whai e lo se lau ka la, Tai. Mai nei. Ei. mani la e o le, whalkua. Tai le maau. Ia, i lau sunga vai ngafa, ia, i le kare sia e whakasai vai, ia, o le me alofa lea vangi whai lau sunga, ia, whakasai mani la e o le ki ngā ruenga. Mai nei. Tai le anga lei. Ia, i lau sunga pisi fultusi a pineru, kongua vai, me alofa lea. Kase mani la e. Mai nei whamulmol. Whai whiau umale a te au tātou wheloi. Ia, i lau sunga pisi ngilo whanua, ka kongu lava vai, pe fōringa e rua wā loka re vai. Mo i lei sangra. Ia, i rua se lau ka la, ia mani la e ioni. Kai o lau pa ia. O le sunga i le
Fai feau kau se ainga le sunga ya se kueva sua. Va vai ya o le malofa lea fa kasiai ma le mikiafu. O le la e ya wale. Falkua. Nau sunga pasta Tony Tafeanga. Ka kongu o sa le lua. Ya o le malofa lea fa kasiai ma le la e o le falkua. Ai ma au na sunga yo. Ya lau sunga pese teila Paulo. Ka kongu o sa le lua. Me alofa lea fa kasiai ma le la e o le. Na so tulama so. Falkua. Ya o le si lea. E pikopo le. Wa loka i sa le lua. Sa wina misi. Ya wa yaile. Me alofa fa kasiai ma le la e. Si mai le au. Ma tai. Ya fuwe fuwe ka ngaka i reme. Ya, o le mea alofa le fionga ya kwa kangaloa toa evente. Ya, awa foia le fio foia le. Ko sa vili po le kio le mano. Ya, po le sauf kalai foia wale. Ka kongunge po kas. Ya, o le mea alofa le a le vaenga fai. Fionga ya kwa kangaloa. Ya, na si mai au. Ya, le fionga le li profes. Ya, me de siama lama. Ya, wa foi le fionga de sawa waruma. Ya, o le mea alofa lea le vaenga fai. Ape ya, tuatanga fa mulmul. Ya, o fionga ki a kongo de karesia kakuriko. Falongo, ya, o le ua fai mea alofa mai de fionga i le sui whaodeoni mai palauri mua ya muripola ngalosa ya awala fionga ki a kongo i lua se lau kāla. Halo, pa tai. Ya lau sunga de kausim kanga luenga se loti i vara ya o le mea alofa lea ua maau i aile sui whaodeoni mai de kumaronga ngai maunga ngumela mua ko whai a vao au sanu malolo fupo o se lupe whaalele a kapa au sa leu. Kou se lau kāla. Kau sim kanga ruenga ya se loti i vara. Lea, nei. Ya, o rea maua o roo iaile. Le fionga ya mere sia whaungu, wha maruru waku le. Fionga le sao o ruma, ya, me arofa lea le, vainga whau whai. Ya, lau sunga i le, kai ar saunginga le tone. Ya, o le mea alofa lea se ua kari makua o masinga lupe, kesi masinga lupe. O le au so soangi no kanga ruenga anga. No whea ngai ngai markau singa o le au roku i sa whako. Mea alofa mo lau sunga i le, whera Aukuso no kanga ruenga, e lua se lau ka la. Tai le whanoano. Ya, lau sunga kai o saunginga. Le ua fai mea alofa mai le. Sunga na wao ya ape moe mangak. Ya, o le sui whao le ole ole. O le kumanoa anga ngumela lua. Mo lau sunga kai e koru se lau kāla. Ya, lau sunga kai o saunginga. Ya, o le mea alofa lea le sui whao le oli mai lok whanga ma. Wa wau ma. Lea ua whai mea alofa mai le fionga ia fui puao, pefo on semo e koru se lau kāla. Ia, lau fionga ki a kongo kakoriko. Poukas, mea alofa lea ua maa au iai le ko whai a kanguwasa, anga seaka varilio, o le sui whao leole o le kumalo paloko a anga ngumele kolu e lua se lau kāla. Ia, leo whau whai mea alofa mai le. Whionga le sui whao leole ia fui puao ngi semo.
Ia mo lau sunga vai ngafa. Whawhengai ngā kaure langa le kalesia e whakasai wawai. Kolu se lau kāla. Oi. Oi, kolu se lau. Ia, lau sunga pasta whawai muti muti. O le ei o ti. Lea ua whai mea alofa mai le. Sui whaoreole o le kumaro samkau whalakai. Ka leinga ia kere ai au sange kolu se lau kāla. Ia, lea ua whai mea alofa mai le. Sui whaoreole o ngangai maunga ngumela maumua le ko whai awao au salu maloro fpo. Ia, mo le sunga ia amosa vai koe. E whakasai maka uku. E ro kaua mai isi ngumela. Lua se lau. Ia, e lua se lau kāla. E whai. Ui mo. Ole. Sungar kausim kanga ruenga. Usori i laki. Neua whai marofa maile. Sui whaoreole o sanganga mua. Ia sa maina, kirisome, mo lau sungar kausim kanga ruenga, e lua se lau kāla. Ia, lau sunga falala, sanganga pua, o le mea alofa lava lea mai le sunga ia sa mainga, o le sui whaoreole o sanganga mua, e lua se lau kāla. Ia, i lau sungar kai o saunginga. Lea ua, whai mea alofa maile. Sui whaoreole o sa whaka mua. Ia fionga ia ngapu sewe fui maon tei. Mo lau sungar kai o saunginga, e lima se lau kāla. Ia, lau sungar isaki so alo. Mea alofa lea, ia fionga ia ngapu sewe fui maono, e kolu se lau kāla. Lau fionga ki a kongo de kari si kakuriku. Me alofa lava lea mai de fionga ia ngapu sewe fui maunte. Kolu se lau kāla. Lau sunga whare taua. Me alofa lea mai de fionga ia ngapu sewe fui maunte. Mo lau sunga i whawhengai ngai kolu se lau kāla. Ia pa ia lau whainga ruenga ko kofi o kala lelei. Lo mo whai o kako mafuka ma kako aleanga whakasi ngei kuasu. O le mea alofa leo ma au iai la fionga de sui whaoreori mai sa whaka mua. La fionga ia ngapu sewe fui mo mtei. Mo le pa ia o lau whainga ruenga e kasi la fe kala. Alo, pa, tai. Lau sunga kai o sauninga. Me alofa lea, ma au iai le sui whaoreoli, mai whareaka ngumela lua, ko whaia ma au whalele, kasi se lau kāla. Kai le angalelei, kai manatu le tua mala, lona finangalo. Lau fionga tia kono, no me alofa lea, mai lava i le fionga ia ma au whalele Mary, tai eu, kasi se lau kāla. Ah, tai. Ia, lau sunga le auro pena, mai le kako ngu o piu, o le mea alofa lea e ka wala mai le sui whaoreoli, mai a anga mangu me la rua, le fionga ia ko maka, le oka onora, ma le whangau e kou se lau kāla. Ah, tai. Whamoi se tia kono piu, whaso tai mai tantu lau. Tia kono le whaonga, ai leo tia kono pau. Ia, lau sungar kai o saunginga le tone, me alofa lea o maau iai le fionga ia ko makanora, kolu se lau kāla mo lau sungar kai.
Ia, na ufionga tia kono, o me alofa leo maa ia le fionga ia ko makangola, e lua se lau kala. Ia, na usunga ni isaki soalo, me alofa leo ka wala mai le fionga ia ko makanora, e lua se lau kala. Lewa, fai me alofa mai le sui whaoleole o vai maunga mo mera mongua. Ia paunga, ke o makavui paunga, mo kou sunga i e kopo. O lo whapeon ka koe kongore, ngai manu malu e ko kasi rua koru whaarima. Ia, e kai se lau ka alar pisu. O ia teila se si mai lo au famul mole ian faile o lau fa soa pe tu uma ia oe matua. Ia, lau suga whare ka wāre, kare sia e whakasai mana e malu, na mea alofa leo o maau iaile, suga na au so sangi, ia ape leo moenga so fala, lua se lau ka la. Aftai. Nai o li. Ia, lau suga a mosa vai koe ia ua fai mea lofa mai ai kia wa sue ngi ule vaea sa maina o le sui whaoleole o sa nganga mua e lua se lau ka la. Aftai mai nei. O le sui whaoleole o whareaka ngumero konu nunga ia pango stawas mo le kia kongo ka koriko e lua se lau ka la. Lau sunga le kausim kanga ruenga le kare sia me kisi se loti na lo farea e kawana mai i le sui whaoleole o le kumaloa anga ngumera momua kalainga ia fisolai kunga mala kusiu o le komiki ku mau le kare sia e lua se lau ka la. Alo fatai lea. Ia, o le sunga ia a mosa vai koe. Whawhengainga kaulango le whakasaim ka uku. Leo o maau iai le sunga le. Sui whaoleoli mai vai singango ngumelo lua. Le sunga ia sua e kolu se lau ka la. Aftai. Aftai. O le fionga kai kai sunga le lauri e maria koa le fionga ki a kongo e kolu se lau ka la. O le fionga lava kai kai le sunga le lauri e maria koa lau sunga li saki so alo o le kama whangau o le nga ngai formau kolu se lau ka la. Alo fatai le anga le leimal. Alo lof. O le kasidaf. O le mea alofa lea mai la fionga ia puraka i vau tu la fono, puraka i vau James, puraka i vau Rossi, i Salemo, Fatulia, ma Salemo. Ia, mo le paia o le ainga sa puraka i vau, mai le ainga sa puraka i vau i whangai e mo na usunga le kai o sauninga le tone, kasidafe ka la. Alo, pastai lu tuang nei, na ulung al fanual. Ya, lau sunga kai o sauninga. Ya, o le whainga lea le rofo le kua e le mwhainga whamakarainga se upu. Me foi la lea, me le manga iere kupe. A wai lea ia masese laku kokoma se kupe se whaifeau. Mo i lele, saunoa. Lau sunga kai o sauninga. Me alofa lea ka wala mai la fionga le sui fong whakalai. Ia, o le sunga la o so songi mai pulenga ainga le kai a upa au. Alo i ka fua muripola e kolu se lau ka la. Ai.
Ia, lau sunga research so alo. Leo fai me alo famai le. Foi sala lilo. Tu. Sui whao leone o ngai whamonga ngumela lua. Ia wale lupe whaalele ale ngu. E lua se lau kāla. Alo lawa. Ai au malos. Ia. O le mea alofa lea e sunga kai kai o saunginga. Ma au iaile ko whai a au mua. Ma ngere se kati fia ui. O le sui whao leone o whasana anga ngumela lua mo lau sunga kai kai o saunginga. E lua se lau kāla. Kai mangene. Ai do pio. Ia lau sunga pese matao e karesia Yesu Keriso lau pai o aso e uma isa pungawa. Mai lava i le ko whai a au mua mangene se kati fia ui. O kama whangau o sa pungawa o suri e lava saku muri e kasi se lau kāla. Alo whakai. Si mai le au fantasi. O le alofa lea mo lau sunga pasta sa resa kome. Fai fe au ai o ti mai sa pungawa. Mai le ko whai a au mua mangene se kati fia ui. O kama whangau o sa pungawa e kasi se lau kāla. Le wai nei. Kai lau talenga au mua le nei na au mua e wai ai. Sa ui o kama whangau. Poko ai loa le kama whangau ngā wō mai ngai mu. Ia. Lau sunga kai kai o sangi. O le maa ngai a kere o lau ka penganga ma lau lau. Ia. O le mea alofa lea e waku le kangar ki a konkoinga. Mo lau sunga kai kai o sangi ngor fai lau kuso le kangar lenga sa whaka si umu Falealili mas pak. Ia. Alo whakai. Kolu se lau ka la Samoa. Ia lau sunga ni saki soalo. Ia langa fai rei isa le lua langa wau le mo sau i mori mai oi. Se mea lo whakau wā lea. Ia. Upu hoi lepe a mai a lau ngā kongi iau ngā umai leo lewa senga. Ia. Mai se pak kere kako kumaro. Foa ia le kua. Ka mau ainga o le kua i o kou amo kako lima. E whape ngā lawa whakamir sang. Lewa foa i aku mare whai ngā kaulanga mare o si ngā kaulanga o soi fua kau kua. Mare whamoe mo. Whakarikimu kai au. Ko mai mungu whamaunyanga le kua. Ia awale au foa i ngei o suma ngei kuaso. Ia. Whapere o sa mako kala. Pai ai o re kako i kumalo. O ke mamori aku vai maru i puenga. Ko ksiri fia foi o Falealili, rei foi vai. O le mene. O na lafu aku. Lafu aku pa i o re kako i kumalo. O waso ko ava whakani. A sen waf. A wasi foi a ware kapo inga o re kako i kumalo. Ia ware kako lau roof sir whai ngei kai au. Ia mananganga whaaloan. O lea la ua ukufia. Le kaulua ngai kaulunga i maoka ngai kai au. E pei o kala i maoka o kui Samoa. Lea foi waka oko i vaonga le maka ngō fia ngai kai au. E ala i le upu fola le atua. Yo le upu lava e tō mtawina ai le nei Itumalo. E sufi ai foi finga ngalo maloto. Awai ku waso whapengei. Ele longa mawalunga ni ngai kai au ele o mia fangi wale ale. Le mawalunga ni ngai kai au e ala ile me alofa. Ye ala foi se me alofa mo fai ku inga pa ia la fai ngaruanga to tofia le atua nei tai au. Ya ile anga le leo le atua. La wa fionga la au le mali to. Ai mai se le mawalunga so tato pa ia le vaenga fai le nei tai au. Se o le wa susu pa ia la fai ngaruanga to tofia le atua. E ala il whaaloalo mawalunga leo ma au iei nei tai au. Le ma nai iei o le tala le perfetta o pitaia. Mai tala le perfetta o pitaia o ame mere lei uma wau tau whaia. Me to e fo ia tu lava ia te autou. Ano ngai kai au. Ia ele langonga ia a maku malu i puenga. Pa iyo se o kako vaenga wha upu whai le ngai kai au.
Ua le sanga kongu e pakipakia ni ngai kai ao. O ngo kulanga masangi pe ngai ai le si. Felo inga ila kungu ngai kai ao. Au leo kako ava mangalo. Ile atua neta ia le upo le atua. Mangaku lea wa ngao se akaiki. Ia o lea wa maau iai pa io le ngai ku malo. Le fiola la ngafa ma la ngofo ma kawanga sese ya Falealili. E fai ma moso ila usunga tai la ul mali koa. Ai mese le mawalungo se kako vaenga fa fai. Yo leo ke aku melanganga fa loalo. Ya, fa malulu aku ngai. De kaladi le ofu ki magaku le fa inga le la ka poi mai. Ai o ke le kai al fili pai koai pe o le ava ngai ku malama. Ka pui foi el kapo alo li pe o le fekalainga il ku ya. E mua ngau fa ku lo. Baka o kia fa ku lo. Ulau ngaia, ulau ngalava. Whakulau kalanga lea, mal kalanga lea, langa lea fio mai ka masao le lang. Oila kou o lo whangongo mangu, whafunga paulia, whakuliwa ngau i le ku. Se ia ngongi mangu mo Falealili, malanga paloka. Ai mai se o Samoa o poko. Whakulau foi le kai mai, o kia mawalulunga, kupu makamali o fale kua makausi sawao makamaikai kupulanga kalavou o kama makengi o lava yalo makako whangaku leo o whekau isanga ula leo o kau mai whangua le saa folau o le sunga i le lauli o le malia koa kai ngange sui whaorioli e limas furu malakasi o le vaenga whau whai o le whakua i le kua Samoa o kasi o whapelea Lele ua foi ki alongo le lupe le kui mangua sa alo. Kala ia fulu li makoko. Ua whakisi singa ua le whakoko. Whakalainga ia kua le maso. Ua pa ia fale. Ua pa ia lunga. Pa ia lalo. Ua pa ia foi fafo. Kala le kusi fai mai se bere lei o uso e ngofa kasi. Mapua nge inga whange. E lafo le kaula i malolo. Se uri wange le anga whenkala o whaloalo. Ava whai mai e kalanga kāronga ngafa. Ava whai mai ngā pue mai whangakiale ma whangakimau. Ava whai mai ngā kakaa e mausau kele. Fuki o ngā kūkū o ngā ele. Ava whai mai ngā kupui kumu maunga ngā sua kia e le whangonga. Ngā lika e ao ai kui mangua ma ko o le whare ula. Ka le awa e kasi au ke mga au e. Au mai e awa ka oso leo wausu whaloalo mai ai. Alo whangenge. Usu a lele mai ai. Whamalolo mai ai. Lau a whionga le kangaloa. Whale kangaloa Malaysia. Ai a lufi kaulau ngiu. Papel pa ia o Falealili. Avanga lela u kaumwhai so iei se vai o ala kaua. Vai mai le kala. Nga ua ngase le kui whiki. Nga malanga mai la ia le saili se kaula sea. Se i fufolo nga ngase peika yange. Nga whailoa iai ma le kausala mai Falealili a singa whalua. Vai mai nga ngofo whangaule la kama. Vai ngoa kama soa le kikele. O penga le kui whiki. O ngofo koi whangau le skama. Vai mai il kala. Kamao. Sua samia vava. Ngofo koi whangau le kama. Vai mai il kenge o kamai kai. Vai ngoinga. Ia singa muri vai o vai lele. O nga koi foi leo le kui whiki. Vai mai nga maliu leo sua samia vava. Vai mai nga kangulu valusanga. Makupu e eile la au. Vai mai e maangai eile makamaka. Ao si o nga ponga. E lau le leo nga lau, ai kau ponga, ma peio se kuli lima se kangaka. Mai nga sua kia e singa muli o wailele, ia male kamao, soa ki kele, ma malanga mai malaua, fai mai nga kau ngui papa i ngala,
Sa kia iole, mau ingiva, Falealili. O e ala ko ala whangau o le awa i Samoa. Avanga. O le ala o kam whai e whailo. Langa e whainga lau lupe singa. Lau pule lea, lau pule ko, lau pule whaloalo. Sila mai moa lau sunga le, lau le mali koa. Ka kai mala malama i pai o le vaenga whai e whakokua i le kua Samoa wa kasi. Lele wa poko. Samoa lava lea wa awhiwhi o mai makala au mai. Pai o ainga makama o kama ma ainga. Songa ku mua ma pule i kuau ma la kaua. Lea lava wa poko malu. Ia makiki ko ngoa i ngei whale a wha. O lea leo kam whai e whailo. Se fulu lupe singa. Se fulu la kasi. Se lau awa ku ngase ua mango whalale lei. Ua iai ma ungo leia sa, ma moku ngā uso mai wasa. Lau a whionga kai whongo ma le malu o le. Vaenga whau whai a aole malo, ua whau masoloi, whawkai lau pule lea. Ma o le a whai ai le pule. Kulai se au manga. O le whakukua i le kua sa mo o kasi. A muia se oe, un semo. La base me problema me la dan falan. Wal fa so, ma ko fa pele. Fai ma vos, wal fa boy. Ka ko ma fa manier. Me la dan falan. A o le pole. Le la vai fa mo solo lo fa alo. Ya. Fa malulu o foi. Nga ka lava o nga. Nga ul fa so ai, kama fa sa o langi. Kai o saunga ava le lepu le su. Ava le lepu su ngal kia kong. Ava le lepu su ngal fa fengang. Half time. Ok, lo le que le. Agua. Malia oele. Ko fuale sunga fai fe au mane. Kungas fa molmori. Avala le. Mo fai na le. Fa ko ko le ko sa mo kas. Makau ame au male fa ngal wanga ko kofi le ko ai mangu ai fai ma kiu. Le vai fa mo solo i lo fa lo fa kai. Mai ka mo fai ai ko yo re van ka ngo. Ia wo ko. Totoru le ture. Kawa pa se u ye lupa. Ka lua po fa. Aso ula. Ava le pu la o fianga ko ka lo. Ya. Tolua. Magua. Ya. Magua lo wale. Ava le pu le. Vai ole ku malo. Ya fa tai. Ava le pu la sunga le. Male ko, la uri le male ko, sunga ka kai fango. Ia e whainka sui, whaarioli, par sui maukingoa, Falealili ngu barkas. Ava la le pu la sunga, kalupe. Ia, ama lo ko koe malilie la ofia male, kako kumalo. Le ama ngoa i mako kusama li vali mako kwa. Fafkai le, whaaloalo. Fa tai. O le ua masofa le la au ngai fonga.
Le foi wa sua le kuri ngai puana langa. A wale pule whaloalo o le pule ava. Peo ngā whakalai ai sui whao leoli o le ala kau e sifu. Le whakalainga ia ka ikiki e lala I whare moa o kua o makia e kuau. O walo kou whaaloalo mawalunga ni ngai kuaso. Lea waluai aluai le whaasoa lea wakapule o le a whaile ma vaoso. E kāna masinga iei pa o whea sa ukuwai iei le fionga le kai. Sui kai fongo ai mese o le sui fongo kalai ma le pa I o le whakokua lea kua sa mau kasi. Lea sa ukuwai pou kasi o kua o wharfasa. Pa iai o le kumalo kasi lea mangu lau ki. E mo o iei lau kou kofi. Aki ngai. Kasi lea ala kupe o siasa koe maua. A le lau ele ngai Falealili. Ka mau ainga e mea kau de ava Samoa mao. Ava Samoa mao. O kou sila kau o pepa ava. Suli makala. Ya a fai a mailo ko fa ko kwanga ko pule a wale la la ko fa ya ko lupe ko sui fa o e mangingo ai ko e saulesi lima kausanga wa ava Samoa mau ya ko Falealili. Kurongai ar pai ar kaya maraso. Wa pai a pau kase o kua farfasa. O ale wa suma ya le sunga kai o sanginga. Su ai pai o la fainga renga ko kofi o le kua. Lo fa fale le malu. Ko kongo le kuma lo fa paloko o Falealili momua. Kulonga pai a maurunga wale fior ka mai kai le fionga ya le lua mar ko fa kamkangi. Ala la kai pai a maurunga wale ka una giu malufi. Kulonga ia pai a wale fio alo fangenge. Ayana makua usori ka una giu malufi. Wale fio makua ila wo fionga fangenge. A fio kua kangaloa o le ko'o sa video le kamare malo. A fio me le sa o le sa o walunga. A la kai le ma walunga a wā kauna ugiu ma lufi. Kuna unga ia le pai a wā le su le ka pau whasinga. A la kai le ko'o walu a kauna ugiu ma le mamalu ya lufi. Kuna wai ar pai a wale fio kupola makaukia. Ai ale sua usori. Ala la kai ma malu ya kaula ngiu. Ma malu ya lufi. Kuna wai ar pai a wale fio kuya ma usori. Ala la kai sa ale manga. Ma malu ya Falealili. Kuna wai ale sua alo kwa kangaloa. Lala kai le reo ainga. Mane mamalu ya Falealili. Kulonga ia le fio alo fangenge mausori. Lea lala mai lau ko whare ingoa makua. A fio la inga sakango. Sa lele ali ma le lau kinga lau lele. Kulonga ia le paia walo koko whare. Le loko I whare ma le mangu Samoa. O kai koonga ma kui loma o le mangu ar ko sive whangoka I kai elua. Pa ia lava lea wale a fifio la ngafa. Mana la ngofu a kula whare. Ala la kai le mamalu a wale ka wanga ese ya Falealili. O pa ia ma mamalo le kumalo whapaloka Falealili mua. Lea o king kongo ngai po kasi o kua o farfasa. Lea fio aku le fionga le kai. Le sunga le lauli o le maria koa. Le wakea pura kai vau fosi smith. Fio aku le fionga le sui kai fongo o vaenga fau fai. Lau kou kofi whaarioli. Ko fai ako e rupe o ngisemo.
Le fio aku le fio ngar sui fong kalai. O le kama le moa nga vingi moa, a wara fe ngainga, pule ongom, farfai ku moa. Kalai nga ya au pau, alo ka fua murpolo. Le fio aku sui faolioli. O kupu, mae, o fare o polu ko fio le aku, le wako i Samoa. Paya lava lea wale fio a inga mo lako kama. O kama mainga. Le usonga ya kumua mapule a inga le kai ma le vao fonki. Paya ia mamamalu o leo whawhia ngai, le lama le masinga. Leo wa whakawaka ngai kuaso. Leo wa kuma ke ai, po kasi ngai ma whanga malama. O kua o farfasa. Ala so, sa ka mamake lava fasua Upolu pe kua mangya. Leo makai kuria ri. Leo kuria siri le soana mangole au fonga sa mingonga. Au wale kua malanga kausinga. Leo sumai le sunga kai o saunging. O le paia lau fai ngalo enga le lako fakua inga kausira. Pea nga sa ngor kai. Ka kalo le po marao. Au mara po. Whango mangu a wase manguia o ainga, ngu kare sia mana malo. Loko wharo alo, whawhakai kere lava a walo ko wawisi. Loko wawa whakani. O loko wari kai ao. O loko usu mamalu. O loko usu wharo alo. Lela whai mo mako a vausu. Mori aku le nganga whawhakai. Whapele sa mako kala. Ia, o ka ko o mai ile ku kaimie piko sili ako nga kaua pe nga sa ngole sungar kai wa mako ku la au mai se o mako mai mako ki ngoya ma mako Samoan a wala pule mara fa fonga kapua por ase fe awar kala lelei e o mai marau vaenga whai a wara pai inga longa sfulu valu al Parmenga Samoa. Me la lea o ke warau aku maranganga whaloano na ua fionga kai. Na usunga ere, na une on mare koa le ua kepura kai vau fos ya ngā fio maia. Su maia se e saungoa ya wala ngā wakau or kako a inga whai. Kalon mangau lau ko whare ngā makoe wha maruru ak. Whainga ngā ka whare yaso ngi o resi kaimu mō mōra ka whare munu so whongua. Wa aku kaukala aku mara o le se rengi leo loko awa whakari. E ka sina whakara. Ya, mako kala le, lau whionga kai kai, ai ngā sumai. Ya, o whionga rei ngā makua, kalon mangao, o le awa lea e whionga i re, ko o saviri, kua kangaroa, e lima se lau, a warpa i o kako i kumalo. Mo tātou ave le whaamanu ma le whaaftai le tua o le au le mana malona malosi o malava. E whaatili ai lau mea so se tangata ola o lo soifua i leo langa nei. O wā le taulanga ola le nā o lea na ofo e le tua mo tangata uma ma le whaawa wina o le whaoltanga. Leo mai an sauno i ai le taitai o le sauninga. Le tau le nao le alofa, o lea ua tātou whailoa ia i le nei tai au manuia. O lea au leto e asa ina leo ngā sami wa umanasa. O lea au leto e toli niu fiti foi peto e asa le vaina pisi. E ta wia ino wasa asa i taita fola. I so ta iai vai mai vaunga ma vai mai vasa. O ngā luenga mamana le atua sisiri ese. O lea ua tātou mori mawina i le nei mawhitanga tā ua.
Pa ia le tātou Itumalo Falealili, e le to e whaasili so leo. O pa ia o pautasi ma whangamalama, se ia pa ia salani ma lo fisula, Falealili o le ainga. O te leto e si se metala langa. Pe tau fofola se fala. Ai sea, whaftai le tua. Wa iaile nei lau lau ta ua wa tātou wheloa. Whaftai le avanoa wa utouto e tali ai le ainga. Whātua tua i le tua sa mau tasi. Tātou te wheloa i le so. Tua tanga loa ma Malaysia ma le tātou no. Tau lau neu, lufi. E leo seu rua i taimina nei na tātou wheloa i ai. Tātou wheloa i mua. Au tau whātū le whangā le whainga malo whitwhilia. Ale ainga o le whātua tua i le tua sa mau tasi. O i nei foi. O i nei foi na whawhola i le whala. Ma whai le tātou whiangainga. Pa ua le tanoa ma lautou tau wha, ma lautou wha manianga. Ma o te o ma toi rupe le tau tua le malo. Peitai. O leo toi nā ma se la ina ua whātia le malanga. O le ala le mea taunto e whai. Taunto e whoi mai nei. Tauna mātou toi o mai le mata o le vai. Nā mai ai lautou tō whawhatupu ma lautou tō whawhata mali. E iai lautou pou i to tonu le ainga o le whatua tua i le tua sa moa tasi. Mātou te o e tau tua sa moa. Falealili o le ainga. Ma e le ai se suli o sa moa uma e le fia ainga iai. Ai sea. O le ngafa e tasi a sa moa. O le tuli inga leo a inga ma latou tama mo latou a inga. E usonga tu mo mapule i tu au ma latou a inga i le tai ma le vaa o fonti. O le a inga o le whatua tua i le tua sa mo watasi. E matua lo loto, tino ma ano i le tato i tu malo. E le tau whai atu. Tino le toto, tino le ano, tau iwi e ai tau le pa. Manatu e whapena la ngona o le tai au ma le aso le nei. E mo mona mātou asuatu vai malu i puenga. Tāpua inga maua le tātou i tu malo. Falealili sae, po Falealili mo mua. Ona o le mea o tu lai i le tātou whainga malo. Mātou wasu atu vai malu i puenga. Ona ua mātou mau ese i le ala. E le mā i lo tūla i atu. O au o le taitei fono sa tātou fofola fo le fala. Teimi walu i fufuanga whātātitia mo le nei lima tau sanga i le uma. Peitai wā whātia le malanga. O aunga nao tai au ma le aso le nei. Ia watu se upu ma se tala wha mala malama. Ai se a, tangone nei ai where lei tala le tai ma le usonga. Upu tau wha se ma upu tau wha leanga. Ma upu e le petia ai loutou whina ngalo ma loutou tapo inga, le tau te pō le whala. Ma ula le ula a wā loutou tapo inga le tātou Itumalo. Ina nei alu suanga le vatele, wautou le mautonu. Mautou fesili ane. O fea uta, o fea foitai. Aole tai aole nei.
Pe manuia, pe whale tonu. Pe le lei, pe le anga. O i nei e fufo a ia la mea mo le lumana i le vaenga whau whai. Lea lea, pa iai o loutou vasenga whawhengainga, ma malu tapa au mainga, whale upolu o tofinga o le tātou Itumalo, o le ala lea o le mātou o mai. He tātou toi vai ili, tātou matai tū, ma tātou toi whātū le whangā le la afa ma le la whala, fōfō la mea ai, le whaafitauli, tū lai si o tātou o tenu. Asol nei, asol e ana pongi le aingo le whātua tua i le tua sama o tasi. Le matau sanga o mātou puno nou i le tua. Mai se tali o le savalinga. Ana pongi le asonga fua, fono te talo le asolulu, ana pongi le asfarile. Aisea, o le whainga malo fau. I le ima waa o na a i le loloto le ele te tau na iai. Anga o le lava e while lei le mātui ma le mānao. Ma le maa wha lawe a o nā, la lautou sisila. Wo ese isi o mātou. Toi to luas fulu mātou le wo o mai. Ma le tau sui a toi lupe. O le a mau le o le ba. Na te lei wha mamulu, lau tau tau wha. Na te lei manatu i tau whinga. Na te lei manatu i lon tamau hainga pa olo na le lei. Na tausi i lau tau whengainga. O lan whengainga. O le to o leo al whātua tua i le tua sa ma o tasi. Al tato i Itumalo. Tai au le nei. O le tae o le tātou toi matai tū. Falealili, e le fau le tātou tau tua le mano. Aisea, o umana asa le au whitiwhiri. Umana asa sami lo loto lea mo na ala ia. Umana asa le vau whitiwhiri o le vau sao sa mo o tātou mātua. O ai o tātou mātua. Nā tau na whai pou e a ngai se i whātū le mālotu tō tasi o Samoa. Ina i o tātou maua le saolo tonga e whaavavau. I le ngalo a fia isi o na vau le tau tua au tau tua amma tua. Whiri tā ngā ngai le whono whaavaya Samoa ta siva o no sfulu. Hei tau whātū le mālo o ai. O la le lato mauna momoli. Ia ola sa o loto Samoa. Ma ia manuia. La sautou mai tau te min nei. Finaunga le alu nei o pufai o malo. Si ia le ba o le tangata ia. Finau lava le tangata ia i lona poto ma lona malosi, ma lona tamau ainga. Aia, ua whātuatua nai mea ua umana ta pena o tātou mātua. O leale mea sili, na anga e malua i lea tunu mo le lumana. Mori le nganga whawhai tele i lautou tapo inga. Whawhai te talo. Whaftai ta puai. Whaftai lo tau tau tua i Itumalo. Na le masino ai le tau nuu. O tau nu unga wafua mai i le nei tolu whātau sanga o tātou whainga malo. E ui ele i uma. Ai mātou te loto te tele. Ele uma le whaiaso le li. O a me ua tātou mawhai na tātou whaia i to tonu i le taimi pupu o le 5 tausanga whaatūlanga ina o le whainga malo whaftai le tua. Ta le upu tau tino, Falealili,
e ma eu le alofa o le atua i le tātou taulanga na osi. E ma eu. E le mawhai ai e le fili o na ia so sofa le mea moni. E le mawhai ai e le fili na puni tia le tau alanga i le amio tonu. Aisa, leu sao no le tala lea. Sole, i autou nau i le alofa. Sa vavali i le atua ma le loto maulalo. Ma i autou o sa ili i le amio tonu. O le mena lena ma lepe ai nel vang whao whai. Me o te tupu le tunu o le ropo whela tu wa iai. O na mai lola i o le mesao. Whai ma me se. A e batul me se tam whai whasao. Le alili na e tau te sila fia le mele alu te minei. Tala leo le matua mau mau i mai ai le waa. O la le waa. Wha atua tua i le atua Samoa. E le iso ona fi lia le ingoa lea. Aisea. Na matou loa le lei le whaingo fie tsawalinga. I whaingo fie. La whea ngai malu i tau ma whainga tau le tsawalinga. E ono manunu waile to au ia Samoa. Ana matou whape ifo. E tasi ia Samoa. E ala lea na wha upu ai. Wha atua tua i le atua Samoa. Ua tasi. Ma o le tau sinionga na mo Samoa mo le lumana. O tūlanga lava ia i le mātou vāwa ai. Tātou i tū malo, mātou asu atu vai malu i puenga wale umma le tātou whainga malo. Toe rua tau sanga i toe. Au whafo sei, ona whainga palota. Ai sea, wale toe maua se tonu i tia whau. Se furu lima lesi vaenga. Se furu valu lesi vaenga. Lua se furu le sau whawhai mal tātou i tū malo. Mal tātou vaenga whawhai. O fea. Fea le wha temo kalasi wa umana pasi o tātou matua. O le whainu mela e furu sia i ai Samoa. O le whainu mela na e tau a vea le tunu. Ala lau tau sisila. Kua mai whainu mela la titi whainu mela te lei. Mātou manatu. Lea o ngā anwha tau matao. Ta ili, i lalo, loto mau lalo malo. Nāna ngā lue ngā tātou mātua na whai. Te tūtō tasi lea. Nā, sia mani peretania ni usila o ese. Tu umai Samoa se whailo na malo. Sa o le tonga ne nā awane i ngalo. Awane i ngalo le whaafonga mai fo e Samoa. La mea tātou mātua na whai. Na whano aila lato soifua i. Mali waitam sese lala. Whapel to se furtasi mon tupu i sui. Hata whea i le wao. Hata whea i nu lea i nā ave taloka. Se pānia mamali wai e le toi o mai. Hal te imine nei. O le whainga mālo na sa ili o tātou mātua i ne o tātou sa loto. Wānei. Talo whae. Le la tātou toi o le teimi o le tai whawhita fita. Ya bel tangata mi o tonu e loka. E whasa o loto o le tangata ang sala. Tātou i tū malo o mawhitianga nā. E mātou te whewa i mātou te minei. Au mātou manatu e leise si vai e tauna mātou mai nei. I toi whasusu. E toi whasusu le ngā lala. O lautou whamanianga na watu. Ma tomto e lupe lea. Tia ilon tofi minista. Lei popole ni tamau a inga. Aia, sau e fusi le a inga. Le a inga na tātou whavaina. Whamanuia i le tua. Leo mātou toi o mai. No whawhawhenga inga. Leo mātou toi o mai le mato le vai.
a manino ale mata o le vai. Ua to al tai a Samoa. E whamasino o tau. Ango lea lava e o mai le tai au nei. O lo sau pēr le lau whale aina. Le fua lo ulu. Ma le anganga whasala vei. Hui o lea. Tātou te leo tue tau matangata. Tātou whafsa ngai le masau al tia Apolo. Ai sea wa umalo na taimi. Pai ngā malore lumana i o Samoa. A mai le tua e wha mo i wha vai. Umal taimi o le pui pui au ai atau o tangata ola. Taimi le nei. Tātou whatua tua lo i le tua. Tātou wo i le tua e leia i sesi e toi whai mea valea i le tunu. E leia i sesi e toi le mawhau whau i le tunu. E leia i sesi e toi le mawhau whau le au whai ngaluenga. Ma le tau singa o Samoa. E o i atunu ma mau a upu i e lafo i e. Falealili o nai a mātou maftianga nā. Le usava vali e le ala se i tātou te awhe mai nei whana malama. Pautasi. Se i tātou te whasoa. Lali si mea la whai. Wali ali mai wa toe pū ale wa o ti ai atia. O toe pa ia lo tamata i lo talima. Ai sea, ele ese fo i nei tangata. Peitai. Manatu i fo al tangata i a te anga. O le fuata malona lou. O le au ngā tupulanga malona taita. O tātou te tau fio fi mamaulanga i le whai mo tātou. E i tupulanga o le lovo o le tunu e ngā solo mai tau abe le tunu. E tō mai se hawa noa. Mai se hawa noa. O le te talo le nā le tātou i Itumalo. E ui ele i umma le tātou no whainga. Peo no whai atu. E ma eu le alofa ma le anga le leio le atua. I le tātou savalinga. E lei whai atua se whamatalanga. O loo ua tātou wa fia i se tasi o whawhitauli le tunu. Ona o le ngase o le maipona iwi. Le ua o maritai aole nei le usa vale i lunga le. Lima whanau o liu. O la le tātou ngā luenga tauna whai. Whea e whai ei le fua i le teimi vave ma le teimi te tau alf soasoani. Tauna whai loa. Afe, lua afe. Wa mato mori mawina wa ova ma le se furu afe tangata wa afia. Nona winga e te tauna whai le pui puinga mo Samoa. Sa mato fa solo mamai a mata mai fale atatasi lua tolu fa solo mai fale tua masanga a ana fale la time sa matau va a inga le tai mato mai i sa fata ananafi taratu ananafi leu tatou mai nei le atu Falealili o le mato maula vai ina ia aua ne ia faina sesi o le tatou Itumalo leu mato mai ei o ni mea mata ele pui puinga mo vai la au e tape ele namu i tono maota ma lawa o le tātou Itumalo. Mea turi namu matai namu. So soani. Mo le tātou Itumalo a wale pui puinga. O nisi mea pe ale lava te lupe na wailo wa au le tātou tupel fon vavai. Tofule a inga maltai namu me ume pui pui e. Alfa moe moe na. O le uinga na o le tātou wati nae miliona le ana whātū. Tofu le Itumalo ma le fono whaavai aisea. E ati nae o tō o tō. Le tō tau whaatali si e longai fono le kāpeneta whatoa mauasto whamanianga. Le whaatali si e longai fono le pānemene whatoa maua le ai. Tātou tū ngā tala na whai e mai le tō miliona le tau sanga e a mata. Tātou wati nae. E mori le nganga whaaftai tele. Tau whionga ma le tātou komiti. A wāle tau wawa me inu. O le tātou poloketi. Ai au te lei wha solo. O lau wala watu le whionga le li fo mai. O le tātou vaenga whaupwhai. O lo iai e li fo mai o li ilo ia li iso tusi ma le tele o le poto sala lau o le tātou o tunu.
La fionga ia i ono, o ia sa na va ia le mota da ngase mto tua sa pulisili. I soifua maloloina o manatu. Tau na sau fai atu sana tau talanga fa soifua maloloina. E mawhai ai o na lapatai. Ma vatu whautuanga mo tau. Whatasi o tau ao mle fionga ia i ono. E whatalo whātu le malo tatu Itumalo. Mo le whaatai le taitai whono. Mo le tō whaawae. E whais wholesanga. E winga whaasau fo maloloina. E winga na tau pule wa whiel tatu o tunu. Fiva pōna aivi po le denki fiva. Pe on tō sila fia. Wa owa ma le sifulu Afrika ka wa fia. Ai lei loa. Pe opa kua po le sulima pe le sifulu Afrika. Wa fai tō tele leo le falmai pe amo singa fiva ma singa mai e inwal pe ane domro no falfale. Ai e owa ma le ono sifulu pasene o nei tangata o no ma mai il fa mai lea. O tato whanau e lalo mai ma le sulima tau sanga. No no winga o tato whanau le e mawhaina a fia tele a wha mai nei. Ma o tau sila fia to lima o mali wai. No no winga tele la a fia tato atu no o ka tato le whai se mea fau ma se mea vave. E tamo whainga te pē ma tinei e wha mai nei. So le fau wa a fia tato a ongal whanau. Leo tau fia ongal whanau. Ia malisi fo i mea o le o mai fa isi tu risi o na o le popole. Ia mai tatu atu nu o na wha mai nei. O mea mo mua lava e tau tatu ngā lue whaatasi tatu Itumalo. Ia tama whai na avesea uma mea la e whanwhanau ma tu fuai namu. O so se mea la vai eise vai lepa o i nā lae e whanwhanau ai namu nei. O tingi apa, tingi whangu, tingi popo, la pisi tua fale e iai i vai lepa nei e mawhai ona tu fuai nā namu. Wha mole tatu Itumalo, tatu ngalwenga tele na e whai wai le mawhai na whai seo fo maloloina ia le tūlanga lea. O lai tau whai mai seo fo maloloina e whanga uma fumigate pe whanga i wei la au ia onga uma. Ia ai e tuaile ngā luenga nā, leo sau noa te tai whono. E a le whai mai tatu Itumalo, manu o tatu tunu. E le wavel ngā luenga lea. Ia tatu tama whai wha mole, e whaatama ia uma mea lai e whanwhana wai namu. Ma lesi mea, ia tama whai ia protect ma awane i uina namu tatu whanau. O tae ao ma la fiafi o teimi ngā lai pisi ai namu. Ia taimi foi langa, tamo whai pui el whanau i awani o i whafo, i whai na hu e namu. A o foi lai whafo, tō mamalu ma tātou whanau, ia whaangani whanga foi ngai mangi a fo ofu lima omi ma se mea, ia waini i saole namu e hu oe. Ia whanga namu nai ma whai na whanga foi lele tamo whai ngai fo, tau whiel namu olu hu oe. Ia a whai lava ia malisi mel ta ina. Ia, o a unga nā, ai tātou tausanga atu, tātou ngā lue whaatasi, ia tau whai na fo ier whaafi taoli o le tenki whiwa lewa i tono o tātou atu no, ia male whaalo alo lava. Aftai lau fionga li na un fausia. O le wha mai moe au tū o le tātou whainga malo i nofo inga le na umanei. O ati na emanuia mo le tātou atunu. O le tātou tū malo Falealili mua mua.
o se tasi o Itumalo lo tusi tala whasalopito. E a fuafua atu ai nisi o ati na e te tele I tonu si o tātou atunu. Ma e leto e tau whamtalaina. Le sao o le paia mal mamalu o tātou Itumalo. O loo a ngai e le ngata I na tau tua ai le tātou Itumalo Falealili nei. A o Samoa atoa. Palo ina ile nganga whaaftai le fionga ia tuatanga loa. Ia ona o tātou Pulkalame le si la fia Samoa atoa. O la wina atu o tātou walo mwhanau I ngā luenga whaavaitaimi. E le mawhaitau lia le tele male ano noai. Tau tau al Pulkalame le nei I tutonu le tunu. Peitai, e iai le si tu e te tau na tātou mata I tū le le. O na isea, tau na whapa leni le le tangata e ave I whafo, ma tangata e no nofo e whaile atinga eno Samoa. Ina e nei te iwa tātou wo atoa e ati na e atu nu I whafo. A ua le ai se me lima ma vai I ailu tātou atu nu. Ina maumanga matulanga o me masani. O tō si sira le whawhita uri le temi le nei na alu o rufo I tu wai wa le lava me mata. Le lava me ano o le lava ati na aisea. E le la loifo le tō sfuru afe a tātou tangata ia o whati ti e le vale le mawe. E iailo nei tū tā ua I ati na e vave. O wai tupe vave ma le tamau a ingo le tunu. A iai fo I whawhita uri o tātou mai tawina. O inala, taun tātou mata I tū le le ai aisea. A matana mori mai tino maari liu o maari liu. O ta ape ape a inga. Whape nā le seta inga le me tū lei mai. A iailo nei tū tā ua e wha awau ai mo le lumana. Tāra sanga atu pēa I lau whionga atu atanga loa. E mana o mia me ngā lue whaatasi ma le whainga malo. Pe atu e tū lei mai. E ta pena se wha availe lei. Ina ia le lei e o lo au ina atu I whafo. A o lava fo I e no nofo le atunu. E ta pena le tātou whamoe. Aisea, e le tau masina, e le tau whaiatu. Falealili, o lesi tu malo na matua I tū al pou tū o whato angam whainga whaiva. Hai tō si fia tātou pustalo na ave. Te me le matua ma le tō fua ma le amatanga o le. Forum Samoa, ono sfulu, fitu sfulu container. I le waa. Wane, sea. Aisea, mo le tātou tangata whainga luenga I nei. Wa ese fo nei au ngā tupulanga ma la tō fo winga. Wa mai fo I la tō, wa ese fo tāwalenga o la tō fo I siusio manga, ma leo langa fau o le o la tō wolai. Peita, tātou masani mai lava, tāo le popo, tāo le koko, tō talo, whai maumanga, whai la fua, whai la fumoa. Ta pena me uma sa tātou masani, ma soifua, ma ola mai ai. O le mau whaavaya le aingo le whātuatua I le atua sa ma o tasi. Mai le amatanga o o mai le teimine nei. E le mawhai e se whai ngā malo o na toe tau walo na o ia le atina ingo le malo. E le mwhai. E mana o mia le sao le atunu. I so se awala. Sao mau tutu e matuatu. Tu ai tua e la lango le whai ngā malo. E mana o mia le sao e kālesia. Ina ima tuatu lai fo il tūlanga wha kerisiano ma le tautau ino me lo tupu. Wane, wa masau whala au whasaina. Wa masau wha fitauli. Wa matua masau le sawaina. Wa matua le mawhaina wha tapasa. Wha fitauli le o tātou. Ai te minei, o la alale mea tauna whai. Tauna ngā lue wha tasi. Le tunu atoa ona le pine no lea ona manuia Itumalo taito tasi ummo Samoa. O tātou tu ngā tala na whai a manuia pai ingo lua whelu sutasi o le a mailtino I tupe atina e le tātou Itumalo. Le na laina whai le tātou tala o le a whātūru tau whono whawai nei
Fatu le lima sultasi fono vai ia Samoa atoa. Tu faltai miliona ta lai a mata ile atina ile fataitai. Fataitai ona momoli mai o toa ao le fatu tuanga. Tau te lufi le tamau a ingo le malo I mea tau te fina ngalo iai. Me ave iai lau tau wha mua. Me o lo tu tupu te tono le tu malo. Wafo e le lo le malo mana onga tu pito. Al tato tu malo. A oi nei. Le ana whai e le tato tapenanga le nei. A tu le fono wha vai. Ia iai le sao lau whenga luenga. Ia iai le sao tina. Ia iai le sao pulma malu arim whai pule. Ona tau o mai le whai le tonu mautu. A onga. Ngā luenga. Whatoanga. Whainga whaipa. Siusio manga. Pili o tamaiti. Whale leia le whale aonga. Whale leia tausir whale maa. Whila wainga. Atina e tele. Ma so se mea. Tato Itumalo, se tasi Itumalo tele ona nu. I tato fatatianga pe fatatia fatasi ia fatustusa tato ia Falealili lua na le lima ono nu tato se furu nu. I le fua fatatau mai le amatanga. Fafefena fapaleni nu la po manu laiti. Fa fel fu tanga fu iai le fa moe ina ia fai opo le leitu langa o fa soa I tato milion. Tato amata. E le ma fai tato fai el fu tasi po ai te le o ai titi. Po ai fo I telepitonu ai fo to tele na tawa fai. Tato amata tato te lo ai. Lea po ai tu malo na te lua, te toru nu, po ai tu malo te whanu, po ai tu malo te iono nu, o ai tu malo te se furu nu mo vatu. Tato o se isu ele baseline, develop il tato I tu malo, il tato bloke tilea. O ina foi tato te o a o mai ai, te baba ai iai le mea te tau ona tato I tu malo. Le la balata tato te sava vali, savalinga, no foi inga momua, lewa batul to miliona faftai ngan menga tatino amalu rufo I tulanga langa leia se mele leia no mas fafita ulimo yo o maya se me alo for miliona ya ta ile yo o maya se fa manu yanga ya ta tato tu malo o le tato tio e fata ta il me tato tau nu ya ta tele tau nu pe ya sabalingo nu o le tu le ala ai ta tele tau nu Pau ala mele fai amata. E lau tau sisila iai. O leu mato ilo ina wa al tato tau whainga momua, al tato miliona momua. E ui ele I mai fafol tau 2 miliona. Au alava le 3 miliona lea ma le 3 tau sanga tato te ilo ai lisi me la fai. E iai nu o le tau langa. Hataitainga, vai maunga tasi. E na o le 5 nu. Ai valu afe fitu se lau tolu surono tangata. Vai maunga tolu se furu tasinu ai se furu afe valu se lau ono su valu tangata. Vai maunga lona faa se furu lua nu ai ono afe lua se lau male lua tangata. Ulea la sa ili il tato baseline. Po fele me fa pale ni ele tau nu tau nu ia ele fai nu mela e tau nu lo ina ona I lo la ia o le paketi la le mo nu laiti nu fe lo nu e tato o la vai nu la po la tau nei Falealili se fulu nu tolu afe 5 se lau fitu 5 tangata nu Falealili to ato ma ua mai la le pa ia o le tato Itumalo ina nei meane wa ye nisi fa pe o mato es furu nu ya a le e la titi mato tupe le tu sa mato tupe Falealili mo Falealili lua tato Itumalo o le tato te sava vali su el me tato te ngai ai e tau nu lo ina ona pine lo lea
o ai uma Itumalo e te le nu uma te le la to population ia na tato wolola ia faile me tonu ale atunga luel to tele ai mo temine nei o leo mato fail fufuanga lango le lava tato te sava vali fufua ile tato ainga le a si uma Itumalo uma 5 sutasi Samoa mai le miliona ile ta ilua miliona tala o manatu Falealili ia onsa tatu onsa o ame na mafaina faile to 3 miliona leu sa mai fafo I ia le tua o afo ini me na mafaina faia ele uma onosa ele uma fai aso leli o afo ini me le faia ia le tael nei wa o teilo e tu alto mumu tu lava le musua ma le fai tio tangata o tato por kalamere nei Falealili o le fato afata vale le fato atato wo se tato feta ngofi le manuia na lilo ma tutupu nei mei teimi o tato matua ma tutupu nei mei teimi o tato tua e al teimi nei se a fai wo mo sau fao po sau sa mala po sau sa pelu vi ia le tua le fa solo tato malanga ai mo ia Itumalo la lava na tu fa solo Itumalo la o matua lava te mi nei on sa e alu alu tato fa la no fo la to ai la ata so nu tele nu on melane on sa tato Itumalo il te mi fa ile fu le rumanai mo nu se furu anga ilunga e la vea I molto Itumalo al termine nei o mai e posita to 2 miliona lea ia umane le tato 2 miliona lea ua pa leni sikueli uma me uma aua nei to yeise me vale tonu o le talo sanga na ai sea Falealili o le tamau aingo le tunu o le afu o Samoa o louto wafu o me ai o le malo ai o le atunu ai o le tato malo o uma soia tu lo lava se o man malo me fai kele angau yang Falealili le o talo sanga tu fatu tu ile tu sa mo tasi o le lau pepa fou le nei mo tatou o le lau pepa fou le nei ai sa le o fai le tiu tel malo uma tatou miliona momoa le wa sau tato miliona lona lua awa 2 miliona lona winga o lau te talo alofa mai fai le fa maoni me uma awale manuia o le Itumalo awana isu e aise me asesi pe fai mamano aisesi pe tele aisesi o le tu alalo le na o lo o tau alanga i le tunu fai le me ina ia o le sosoani 5 o e pito I sili na manao mia sosoani ia il temi nei mal tato fa moe ele umai I a fina ngalo le tua fa au fa tu le tua Samoa tasi ma le fa unga Samoa tato te sava vali pe si tato to nu mele tato woye una lo le a batu le sosoani yo to au failo to tite le tau fayatu wai loa le tama le tina fa nau le mata fa yoi pa wal melen to ali ai tato le lava le me tango lima I le fai tongi piria onga fau fale onga tau sit fale ma vai fiu sio manga vai ati na eta tasi pisnisi mana manuia o to si sila le hol nei mai fea to tangia o to di mai so ta inga tama fa nau fionga atu tanga lo mala to o le tu ai ngati na erena tau tato me poni fatasi le fata fai saul ma lord teminei o maila I puru 5 fatasi mga le 2 fatasi fau fatasi ngal venga nei tini metau fa maunga tato fai nga malo le la va tu le ungol tala le
Mai le mawhai o na tau fia se si le upu lea wal. Lai lungo wha maunga le World Bank, wha maunga i lungo benga ta whai langi, le United Nations malatou, o le mea o lo taatia ia i le tamau a ingo Samoa i le taimire nei. Taru tātou ngā luenga tolu, whātau sanga taluai. Tau te atu I tonu, I tau awe le tunu. E nā o le tasi te si male 5 biliona le tamau a ingo le tunu. Mea lava whain nā taimi ma le whainga malo fo isa iai. Tātou atu roa sui le ala fua. Sui uma polo kalame le tātou polo keti miliona nei. Tufa le tai 5 su tasi miliona I atu Itumalo uma. Whata aviri mai ele tamau a inga peifo I lao le tātou 3 miliona le nā mai. O la le tali le nā mai le whai unga le tausanga nei. Mai le tasi te si ma le 5 biliona I le 3 biliona. Pea saona, o le iei malutou Aso Faraile tonu. I le whaai unga le nao te sema lua se rusu wha e mātou tere I malepe. Tau te loli poti nā mai ana nafi. 3 miliona 5 se lau wafi. 3 biliona 5 se lau miliona. O leu wha le tonu le malo ala e alu a ilunga le tamau a ingo le tunu. Mai le 3 biliona le wha ingo te sema le tau sanga le ntene. I le 3 tesi ma le 5 biliona I le vai aso nei. Sila la Falealili le tūlanga le tātou te iai. Aisea. O fuafuanga whaatatitia e sao msanga tonu e manui ai le tunu. Tātou atu tonu, iei tātou tupe whale o leo e tau Foreign Reserve. Nā le fitu se lau miliona sa iai, pēnā o le fitu masina, tātou wola ai o loa whale o leo. Taunu mai le vai aso nei, o tātou au sia le lalata I le 2 biliona. Tātou tupe whale o leo. Kasi pesi le tupe le 2 biliona. Tātou tupe whale o leo. Rono ina o vai tātou lalata le tausanga po lua tausanga. Tupu se wha ala I tupe maua I tupe o tai o loa I mea I le maua e tātou. Tātou ai talafu, tātou atu I tonu e tasi tesi ma le 2 biliona ai talafu. Nā e tau wā ili po whenaru I a isi ati na e a fua ai talafu lea. E o mai le so le lava e whatali. Tali susu e ngana. Te I tātou wo I tonu. Ina mai o io le po I sa te le eki. Mai le tasi te si ma le 2 biliona le talafu. No atu lol whatuatua whaanganga le tasi se lau miliona tongi e talafu. Po le ale uti o le whasoa sa iai. Ana ta pena lava ia awane I fifi ia tato whanau le talafu lea. Le wa tongi. Pai aso le nei fitu se lau miliona ne toe. O manao tātou Itumalo e whamatala mea ina I outou sila fia I le tā ua o le mea len tātou tasi I le amatanga. O le tātou polo keti miliona, o le polo keti rena o le nei au ngā tupulanga. Sau noa le taitai o le sauninga, o le totongi rena o le alofa I o tātou mātua man mea sa whai. Taimi le nei, taimi o le sereselenga o au ngā tupulanga nei a tātou. Pea no whai atu pea, o lasia taimi o tātou mātua. E luatu le pasi nei e tomu I tanga popo sau mai le pae, mangu kanga popo umar pasi ave pia. Kanga koko, whai, whala la koko I rumo whale ma pupusa o ngā mukau popo. O tau koe wa ai ngā mea ngikai. Sola le maa losi na sa tātou iai. A le, te wa ai lava o le lala mua I a tula toa o le tātou Itumalo. A fo I mai na luenga whawai taimi no mai le whai mo manga. E le ma whai na tu ua lo tātou malo si anga ma le I vitu o whato anga whai ngā whai vai manui ai le tunu. O le mea la lea, ia, o le taia o whauri nei tātou tio mai whatasi. Langa ua matan tātou soifua leo langa o le ola whalango lango. Whaftai, tama whana uma sa mo lo lalam papa au ia tunu mamao
A fia I matama whanau, al tatou tu malo lo lalam papa au whanau o lo o whafo, whenga luenga ma mai tupe. Ai sea, o ina le tatou te o la whalangolango i. Pide o le telefoni, pide o le vai, pia ini sini, mō li, whauru whalenga, umsanga, whaipoiponga maliu. Whia le tatou te vili ei. Le ba tatou pala au ina o tatou ainga i atunu ma mao. O latou sao in taun whataua. Sao, tama whanau sa mō lo lalam papa au i atunu ma mao. Fitu se lau, onu se lau miliona. I le tau sanga. Latou sao le mai mo tatou temi maso umor soifuanga. O la me tau na whai tatou nei. Tatou o se toi unga I tasi al melea. Le ai ma se tatou export I le temi nei aisa. Tele whawhitau. Mua le lava tatou tangata whainga luenga. Lona lua e whawhitau li po ai vao me I o whatama ia. Aisa, wale mwhainto e whai le tatou papua me woa po e ka moa koa ia. Ia ngā kuro le whai umanga o kangaka. A o le lapata inga lava ia. Lea pese tangata le mativa. Solo mua le tangata pai ye. Tala noa le upu le mativa ma le tango limbo. E le isau le isi tangata. E a maile me tau sami lungo lau. Ia oe ma lo to lua ma lau whanau. I le isau i o lima lo wafu. E te osi taulanga, mai whai taulanga I le tua. Mai te le ola whalangolango. Lea la usui a tol tatou whawaa. Leo sosoni men malo. 2 miliona I le tausanga Falealili. 5 tausanga no foinga se 10 miliona mo tatou Itumalo. La fua vai, la silsila. La tilo mo Falealili pe uma le 5 tausanga. I le tatou se 10 miliona. Nei naltali. Pe auto wifo le lei. So soani so ala pule matau pule le leil me ave fa momoa se 10 miliona e le ni upo vanai na ala na le tau nul tato 5 miliona le ona o mato vevesi ana to te vai le tali la lelle alta ma inga terminei ne fenta ofi tali na ana fa pela e umal tato tai 5 miliona lua se la 5 miliona le 5 tau sanga te le lopo feta to te o ye Uyo lea, tātou whaangalo na nafi o tupu. A le wha moe, e le to e tupu I le aingo le whātua tua I le tua sa o kasi. E sa o noa wha whengai. O e sa fufui whatasi o matou 5. O matou whamangalo, good luck, o latou. No nofo matou e alo le wa. Le ala leo le matou o mai Falealili. Ao iaise ao ngao toe lupi. O talo na le aingo le whantua tua I le tua sa mo utasi. Mai sa wanoa, ka tia le malanga le ato 5 tausanga. Mai sa wanoa, se tau tino solo. La le pisa mai le itua ngai. E le tau nu, e le tupu. E pero la auli, e le 6 miliona. E al teimi nei. Fai mai, ao mailo tonu tau ave le malo, ave ese uma tatou poloketi nei fai. Ta puni uma fono whawai, e le toi eise fsosoani e mai, e nao no mai e tufa, mai tupe tuatu I o tau 5. Nao le manava mo nei. Uma loa. Tatou Itumalo, le matou teo mai e batu le upenga I o tau ao. Ina I o tau whangongota pe, au ngā tupulanga nei, au ngā tupulanga o lalo vaoa mo le tātou atunu. Ana mātou pipi ama, naina ia au tau tari. Wai whaingo fia le ola whalangolango la lea. Ma le ola manao e maua fua. Ma le ola manao e whai le malo mea mo ia uma. La altala le taitai Amerika. Ma fau po la lau me fai lo malo e lo se me fai il malo mo e. Un matou tar sanga na tatou poloketi miliona lava. It's the project of the century. A tau le taritonunga.
tua tātou tutu whātasi leo tō wa iai piri a onga sa le mwhaina whai o mea ta maiti le i o iai leo whatino. Toi tā pena na ia mo lesi a tātou 2 miliona mo le numana. O lesi a tātou ati nae tā ua mo le nofo inga whau. Whaingoina o a inga manuia. O lona ingoa o le to ala whanau i le tuunga mau. Nea wa uman whaavasenga le 2 miliona mo le Itumalo atoa. Whaia iati nae mea lau tele. Community Services. Ma mea ia tutusa o mai eitanga te to tele. Al polo keti la lea o a inga manuia mai le to ala whanau le tuunga mau o le mea patinoa i a inga. Tama, tina whanau. Mea la le i fotonu wale fuiniu le lapa lapa i a inga manuia na i lalo le tato peparena. A mata whapea, ai le i whanau mai, se whamanuianga le atua i se tina, so se tina o lo iai pea le to ala whanau i lona laualo. A fua lolo ngase whatina. Ona sauni lo leo i naiva a iei o el tato whainga malo. E tala fua au vai, ma vai fua lau fua mai. Mo le iwa masina e le tu ese ina oe ma le pepe fo. A umalo u whanau ta me titi utu ese o rua ma le tangata fo. A mata ilo i na isi whamanuianga e ba aile le iei oe le tina ma va aile pepe fo lea. O le whamanuianga mo tina wha au au aile fo mai ma le talawai. Le atau ngofie o loa e te whaonga ina. Tina, e iei o loa tau te whaonga ina i o tau teimi mai tanga whal tina. Ai tau te loa le tūlanga i masina uma. Tu lolo ngutu ma le afi. Ai la whaatau ngofie mena mo o tau. A wafoi o le to ala wha au tama leo tātou uma na tātou i mai leo langa nei to ala wha au tama o tātou tina. Tau na wa ai wha lei. Ia pui ma malutia i wha mai ma mea uma. A umalo u whanau pepe fau, maua lola na tupe, lua se lau tāla e a matai. Ore lua se lau tāla lea, e fau tuaina, whai leilo na pepa whanau, ta pena na pepa aptema, na pepa aptiso, pepa e inisi e kare si e tau whamanuianga. Ona sa auni lola ia, e ta pena o na tui pui se ia uria lo na tolu tau sanga. A mata i tausanga uma. A mata lo uma na baptiso mwhai uma memwhai lon pepe whanau. Na mata lo len tari lana fsoswani. E ta i se lauta la de masina. Suru lua masina o tausanga. Afe lua se lau tausanga mamua. Tausanga lona lua. Afe lua se lau. Tausanga lona tolu. Afe lua se lau. Tolu tausanga tātou wati na e manuia le nei. Tūlo iai ma le lua se lau le pepe whanau. Tolu afe, malu se lau. Nā, o le amatanga lea o le wa inga manuia, aisea. E le mawhai e tupe na whaatau le soifua maloroina le pepe lea, pe a le leilo tau aveina. Nau tau si fia, me whaanganga mo pepe. Se lau tala le masina e whatau wai whanuu, whatau wai lotion, whatau wai pipe, pambas ma wipers, wa oma mea. Nā e tau tifia, pauta pepe. Pawal tua lalo, tua anga e whasusu lau tama. Breast, feed. Ona e maua lau se pepe la poto to e au le. Nā e tātou vai e yasoia. A tātou tiro men tātou wola mai a whape ongo ka meki la inga. Kasi ar grandmother e sau whailo ngā kongo le whale. Mama mai ala vai makua sau ale awa ngā koe sau recipe kupa whaist. Iang kofu areo ka miki ngā lele maluako. Teo langa nan tātou mai ei. Wal teimi nei. Lele la watu lau tolu afe varu se lau. I le tolu tausanga. Whao ngā leile tupe mo pepe. Awane e tau se tia le tai lima se lau lefe mei la tuatu sa o lo lima. To te lo le unga. Na saua lima se lau na pinko.
alu lesi mea wapu lesi mea wiko lesi mea mati e umano lenga kurolenga lau ki angi wa kui au ka ngifu ale melea e te tausi I lautama this is your pure investment tamtiti rea whanaungaunga o mātua tātou umai e tātou tutupu ma tātou whiola tātou popoto ma tātou tino lelei Auria lor tol tau sanga, umana whai on tui pui pui, lau tau wa men tupu. Se lau tamaiti na mai mau wola le misela. Aisea, tui se tamaiti. Pe whewhei ma mātua ta tui tamaiti. Oila la tu wai e. E re te tauna tu e tupu se me whapea se atunu. O inana whatu mai ele ma whauwhaunga lea. Tina, o oio le toa la wha au tama I te mi uma, I te sila fia. Me uma malau vainga I lau whanau te pui pui me leo leo. A matua lor te matiti lea. Tolu tau sanga. Ea, ona stepu role ia na whamanuianga lepo. Ila tu e talisi. E uma whamanuianga le manava. Uma whamanuianga le tolu tau sanga. Alela sauni e to e savali is whamanuianga. Whamanuianga mo mua. Savali lo ia o ngā whataita. Aisea, wa tau loa na a matana tu ulma whau le alu alu toto lea. Nga ino lon so ifong fa no la tama le ya man Samoa tama man Samoa le utolun tau sanga sabali lo man Samoa le on fa taitai e to tongi fua le malolo na pili e to tongi fua le malo fa ya on ma to e faila na me tau sami e ngafa mal tato fa nga malo mal fon fa bai tolua mea e matua sa o loto ale pepe lea I whamanuianga ia. E fia tātou a onga a mata le tonu tātou Itumalo. Tele. Ana ia tele. Tātou Itumalo o le tātou polo ketirina le la vai. Aisea, taimi mua mua. Sa alu al tinai e su e me tausi e lantama. Alu al tinai e whawhanga lantama. Nai tau si fia tōmu a onga toso atu alau whale lalo le urupo le whai e kei rako e whawhanga ngau lau kama. Tātou polo keti le la whai. Le ata pena le ngā luenga whai whatasi e whono whawae ma mātua komiti o aonga tauti o e ta pena le leifa le aima leo mukuka e kuka I mea I e tamaiti. Ono mai uma leo mātua o mai oko e kuka me ai, e rengi me ai, whengi me ai e kau whaiak. Koko supoesi, koko esi, tua wha, tau wholo. Me isi tātou me ai umana e tau te sirfio me ai Samoa, popo, wha iuwhi, whala, mango, whaipula. Tātou woto e toso ta mai til tau mawhapaleni. Anan me nei whali teimini, me sumalie, o le miki, saimingi, o le kuisi. E re umia e li marika mikiki uko uru mangi whako mau. Taimini nei, wa awhia uma tātou, tō tele la winu whala aulo te vai atu iei. Toto mawalunga suka. Mai nā sa ala na mafua, o tātou tau ma mafafui me sa tātou le masani ei. Umale nā wa umale a onga, ta pena I nā mea tau mafa. Fa pena foi la onga amata, tūlanga lua, secondary, kolisi tono le tātou Itumalo mea la vaitasi. Fai ngā luenga whaatasi, le komiti o a onga, komiti a mātua, le whono whaavae, ta pena le lei fale fai me tau sami tamaiti. Oai e o mai fai me tau sami a tātou whanau. O tātou? Ta pena me aiso I fua malolo I ne whawhangai tamaiti tae au e li amata onga. Whaatau ipu, whaatau sponi ipu inu ipu aipu tio a euma tuinga ipu. Lau mana fo e sau whawhai matau ma mawharele. Uma fufuru lei va ai tangate va ai. Ia mea. Awane I tātou toiol vai taimi volea. E o malau me le whale. Tau te lo aso I so I fu maloloina. E ele
ia afukele e whaalawa le National Hospital of Samoa. Nā te mini, wale mwhaintu e whaau so i fu malaloina, langa ke ale maima la uma maima lunga ma mea whalma. Tato i tu malo o mea mo o tau. E umatu au tau whanauna, ai ngā solo mai sta mai ti whatoa mai, whao ngā whoi mea lava le tasi. Tu mau i o tau mawhau o mea tō tino al tato i tu malo. A onga foi la ia tau le primary, secondary, markorisi. A onga fua tamaiti. Tongi fua fai a onga e a matau ma mafa fua. Al wha mai moe lava, e le ngā teina maua tino malosi le leisi so i fua malaloina. Ai sao le leilo na mafa fau. Ma o aila mene o le ngā lue whatasi. Ma tate atu roe koso ale whala ar kamarkangakai, o lan me tupu. Tape ape le se ainga maupopo i le maupopo se nuule maupopo se Itumalo. Ai auto o ifo le e puti le me le tau korisi, leu tato tau korisi. Tama o manu Samoa le la savari le universite. Wane, la wata tongi le fono vai pili o lana universite. Uma mai e leise matua e le manao ina ia graduate lana tama lea foi mai whailonga ma me uma whaftai vie le li. Sau loa sau alu su ngā luenga. Leo tā pena le tātou vai ngā whau whai. Uma mai loa tūlanga wo i aile tau mwhai ngau maua le whailonga le mena manao ai. Sau lo lea mata lana ngā luenga. O lea si i tongi a mata. Tātou atu i tonu tolu tā la fitu lima. Tātou atu si i whata la. O le la si i le ono tā la le i tū la. Mō la tau ia e le fia whai ngā luenga e whai la tō pisinisi e tupe. O tupe whau e ati na e i whanau lo manao e whai la tō pisinisi. Whai la tō wati na e whau me tau lima moloa o inati whafo. E se whai la wha laudu na ia i la tō whiriwhiri whai ati na e mō la tō. Tau nōri tama o manu Samoa matua whai lontu o rua malana whanau. O nā lea, whananau mai foi lana whanau. E mto e sāwa wali fo i al tātou mele. Tau sisira mai, tau maua mai. O le tātou saiko le nāu soi fuanga. O manu Samoa le na ola mai i mai lona tina. O le la whaile pepe fau matoi whata vidi fo i al tātou ski ma leila loi i. Ma wha au mai lava le, no fo i ngā tupu mua, no fo i ngā tupu e lua, no fo i ngā tupu e tolu. Ia si tātou tau nua i kanana. Tātou o lola ia ai o atu te muri. Wa fusi whaatasi ma whau o la tau nina ola mai mele. E tasi. E ngā lulu e whaatasi, tasi loto, tasi whatu. Tātou te maua lole aungalina e te le lopo wheo i tātou Itumalo. Ono su tau sanga o tamo manu Samoa. E au tau whai mai nei ai tau wa matana whai mai lesi bainga whau whai. Te ono su loa tau sanga maua lau lua se lau tā la pensione. O la utua lalo le tātou Itumalo, se au ko ki fia makua wave. O le taimi lea, o le malaulau o lau malosi, o e le tamapo, o e le tina, ati na e lau whanau. Wa e maua lo le pensione tātou i ona suru, ia ngofo lo le whale. Mo le to e iso na mawhau o ia o le ola o le ainga. Ai on sa, sa walau taimi o le litaya. O tātou li taia le teimi nei, lima tau sanga. Al wha moe le tātou vai ngā whao whai. Ave ilunga le ono lima. Tele tātou whai a onga le lei, tele tātou teini tau simai le lei, tele tātou leo le lei, ua vave ona wha malolo. Alai ala tauto mai o le poto masani. Ono su lima tau sanga, whato ai li taia lolea. A le ono su tau sanga la le fia matua. E mo fisi au pensione. Lau pensione e vai fua le fo mai. Ma tala fua au vai. E ke seku a kua ise e au lia lole ono. Ono su lima o tau sang. Iena e sauni lole te pensione. Lau pensione sa tato atu o iai te lau lima sfuru. Tato atu si i le lisi lima sfuru lua se lau. Te imine nei fua le tato ainga. Tolu se lau talan masina.
Ko la to ma wa sia le ono sulima. Ya ai lova ya so matala. Tu se lau lima sfuta la lova ya so ide fatalia se uriel masina. Te lova ya so. A ulia lolo fitus futa usanga. Ena sa ni role tala lau lima se lau tala. Lima si. Lova ya so. Dua se lau lima sfuta la ile lova ya so. Falealili talo fai na tato matua. Talo fai. Faalale koko, faalala uie. Ku ire koko. Kau sa iri se ofu limu po se ofu ngau po se whangusia kau whakau. Wal te mini, te wano whanofo ai lo fale. Mai whape ifo, how lucky I am. Tato whasolonga na. Pietu suta usanga lima se lau tala. O le si tau sanga o batu, pule lo le tua ia te oe. A mene matau te maitau, o ta maa uma e usta ia tina, e umi na to ola. Ti maa manako ia ta mane le usi usta ina wawela ia na lomar kurusi. O le winga na tatu poloketi, mai le to ala whana. Ile tu mama pule le tua a uria lola man malo si de stato fa nga palota e tato ti ci lo le po e tato e umbi lola nga de e pa su lima e por se la ta usanga fo awal meta fa se el mele or kaul por su lima ele o se si ka kaul por lima ka usanga. Let's say 70. Of course this is the majority of tato we ola pule le tua le ola au tato umala ba se la ka fa kwal ka ko ka vale ka ke am ka ko walu ya fitus futa usanga u batu lo tato talo le tua o le sila sanga tangata yai mana onga tu mau a fianga tu mau o to si sira mai le fionga faltani o ia lea o lo faia le o onga mo le mana ia o tato ainga e noa le vai e no e nu maua ia fianga tu mau o soifua. Na matou fili il tatou komiti, la il tatou mea la fai tangata nei, o lo ia la tou a fianga tu mau. Fai ele no fo ingare nei, se lauta la. Malelei loa, o lo matua i toa tele lava o tangata o lea fia. Ia, o lea lava lai fa asoro o tai se lauta la masin. Wa au tasil tatou vai nga fau fai, a watu lo tonu si ile tolu se lauta la masin. Kata ele si mea nan fala la mai fe me ele si awali. E to tongi tangata e vai al tangata ma ta ole kera. E fai atu no mamau. Ma to tara no matou ele o se mea na fa Samoa. O lo tongi o e to e tausi lo tina ngase ngase. Porto tongi o e tausi lau tama ngase ngase. That is not us. Walau manuia, tātou umalava, tātou te tausi matua, tātou te tausi whanau i mene. So le kera, ia vaise sia tunu e ave iei. Ai tātou onu sa i o me tausi tātou matua, o le tātou walana il manuia o tātou. Wa umanat, langa leu tātou nuar sulua e talai le aso. Wa alofa atu fo ine te iwa le taria le sua lana lo wa atu tau mafa mai siri pe loko. Mali e pule. Wau talingo sua. Ai au tele ino foi la e ana tu ta u ala bani ta walunga ila u forsanga. Na o tu fo matu le tatu forsanga atu nei e tauna tolu au sets of papers. O fa mamlamanga
o mea utu, ia ma le tātou whautuanga o le tanki whiwa, tauna tolu au pepa. O le fatu ma le manu lauti atoa le tātou vaenga whao whai. Mua, ia whatu mau le talitonunga e whaavae i le atua Samoa. Ma ia whatu mawina le tātou soifuanga whakerisiana. Mea mua na pati mai, o le whatu le nao le tātou ainga. Ia tu mau le talitonunga e whaavae i le atua Samoa. Ma ia whatu mau wina le soifua whakerisiana. Lona lua, ia whatu mau wina tu maanganu mamalu a Falealili mua. Tolu, ia wha mamalu wina le pule a Samoa atoa. Wha, ia whaalolongia tamali i anga o tangata anu uma mapuipuia anato waia tau. Lima, ia whaamanino tiute whai a tangata anu uma o Samoa e awhi ai Samoa nei mātunu mamau. Mea te tau na ave i elwha mua le teimi nei o no mea leu tupu le tunu. Mua, ia tafi e sea fo la ufa saina. Uma i te tonu o le tātou o tunu. Lua, wha malosia le tafi e sea o sa wanga mata ngā, mai te tonu o ainga manu uma o Samoa. Ia toe wha foi, le nofu file mua o whalofani, o tau siai o le tunu, e ala i le ngangana, wha alo, so ta iai. Wha, ia malu wha malosia le malu o le tunu, ma leo o nanga le tanga luenga o leo. Ma matanga luenga o lo iai le matafa iau le puipuinga o le malu o le tunu. Lima, ia wha malosia le wha mautuina o le sotanga, mo tangata anu o Samoa, o lo alala ia tunu mamao. Ono, wha malosia le soifua maloloina, le o ina le lei, o tangata anu Samoa. A mais tātou pat tele mo tama whanau tātou Itumalo o lo alala ia tunu mamao. O lo latou sao, tātou te talitonu e lema whai taulia. Tātou nei o lo alala ia tunu mamao ma lofa mai le atunu. E mata utia le mea mwhain tātou whaia pe atu whatasi o latou loto ma tātou. Wa inana ma whain tātou wati na e whatasi Samoa i si fufuanga mo le lumana. Le foi sa tau sirfia na fuafua le tula fono sa tau na pasi nei no fo inga nei. E mana ia ila latou tautua ma mao, a papa ma mao mai fafo. Whataua latou wai atau e pui ma fsosoani mai. E si foi lunga nisi o mafuta me laso ne o mai fafo tātou Itumalo. Ia se vai. Se vai lai. Mais tātou patele. Pamalo ngā rue, whautaire alo lofa mai tātou Itumalo. Ia ono sai. Leo o tau vai mai le whatoa whataviri atu mātou nei. E ele teimi tau te leto e lafo mai ei mātou lafo atu. MoneyGram, Western Union, Samoa Money Transfer, si la fia le atua loutou wafu malingi, mai le to i vasa, ono sai, e le o fo i fua lautou taulanga mo tātou Itumalo. E na manatu lea langa lewa tari le sua, la maisi in this 4 minute. We're going to have a break for 10 minutes. Ia ona wha wawaila ia e whaingta whoino tu la iatu mo tau talatu a leo mana ia le se e tau maftanga. E te uwha la vela vea tari ngā sua, but enjoy your lunch. Music! Tato DJ. Demo.
Ia. No po tua inga lufi ma le tau ni. Tau tua penga no mato tanu mai. Ona fa ye se tana ma le nga fa loalo. Ene me ane wa ya fo fa ot. O le na ta pa yo la nga fa ma la no fo fa la lili. Se tana ma le nga fa loalo. Fito tonu le sui fong fitalai. Na wa fionga mutpola au pau alu tfua e me se fol fatu ya tirilang ne me ane fsilif po yeni a inga ro fatu nei Falealili a pero se tala mananga faroal o le pau leo se tamu fainga fa na wumno inei man fa na sitfang e a wa tro tau nu o to na tau no tato tu malo na le afeta na le ye tana mai sai manuia to ngo to ne yaso le ofio ngo tata e mai se foi vai fa fai manuia fa to fala inga Falealili foi ma tala mananga fa loalo fa ftai lewa o mai la fa loalo wa foi le fio ngo su fo kalai le nga ya o pa ya fa kai kele la fa kai ku sai mo lo wanga le mai le alof ya wa fo ko parfenga ye mo le fio ngo su fo kalai mo le por kua fa kumo le kua ya wala ya lo wanga le mo lo ka ma ainga Ia tula I male angang fa loalo. Solituina fo ile mamalo le paia o le Itumalo. Ai mai se lava le tala lea. A inga sa le vi, ia mai se fo le tai o sauninga. Ma le paia o le tato Itumalo yon tulang falupe. Wa o tula ai o nao nisi o vaenga le tato o na watau. E au lava o na o yeis fa matalanga. Ai manatu o lea o mai o na fola manino. E le fionga le teitai. Ia nisi o vaenga e pe on sauno ai. Le tape nanga le vaenga fa o pufai. Mai lava le to ala whanau se ia o lava le tunga mau. Le tape nanga lea le tama o manu Samoa. I wha manuianga, mai lava I le afuafua mai o le tina maitanga. Wha solo ifo ina wa wha manuiaina wa tu ese ma le tangata fau. Wa alu ia o ngā whataitai, so o atu ma o ngā tūlanga lua o le university. Ia sa ili ia whamanianga le anga I atu I whafo. Ia o atu fo iai ia whamanianga. A o ina whainga luenga man Samoa. Ia ua tāpena fo I tātou vāing whaupu whai nisi o whamanianga. Taimile nei sfuli maafe. Le tino I tupe te tongi el tangata whainga luenga. E ngata aile tongi ina o la fonga. Ua mai e ona tāpena le tātou vāinga whaupu whai. Si tia mai sfuli maafe. A ngā I le lua sfulu wafe. E le ai se la fonga I tongi. Nisi o whamanianga whaupopo mo le tama leo man Samoa. Si tia mai le tongi mawalalo. Al tangata whainga luenga. Lei il taimile nei, tolu tā la fitu lima. O le tau fau pe a sawi maau le malo fau. Ono tā la le tongi mawalalo. Afa pe ufa mania ina ia man Samoa. Ia ua se e atu e whaila na pisinisi. Ia ua tu ititia foi ia tātou la fonga wha pisinisi. Mai le luas fulfitu pasene o lo ia il taimile nei. I le luas fultol pasene.
O le vainga tau lai al tātou vainga whaapu whai. Ia si itia soifua manuia o tātou tangata. Ma le vainga mamau le nā le tāpenanga le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Falealili tasi, a tala le upu soifua manuia, e tele ia o na whalau. O le soifua maloloina, o le soifua o aoina le lei, o le soifua atinai, o le soifua tausi, o le soifua whaamama avenga. Ai mai sei foi, o nisi o atinai fou, ia iai pulenga le lei. O le atoanga lea i le vainga whaalau tele a le vainga whaapu whai. O le ainga. Ma le tāpenanga o le tama leo man Samoa. Ia tū lai mai o se tama e o se citizeni tā ua o se tangata nu o Samoa. E awa o ina le lei soifua malolo ina ma le tangata o ngā mole nuu e kale sia ma le tū malo. O le vainga tau lai le nā al tātou vainga whaapu whai. O le tau mawhai e momoli atu. Le lava ua paapine i tono tātou pepa ua uma on tupai na atu. Ai eisau taimi, o le tā ua ia, o le tātou anabatau le nā ua tui na atu. Ia e te whaitau iai, ma le tā penanga, ma whaamanianga. Ai mai se foi o mo onga moe mitinga le vainga whaapu whai a sau i maau le tulinga sia. Ia o folofolanga le nā o le a whaatino ina. E ia inisi o vaenga ua baba ai e fo le tātou vaenga whaapuwhai. E le toi pōmala e le sauta ua le tō manga mo e popua ngatia. Falealili tasi o alo ma whanau o lo i tutonu le apitanga o whanau uma a Samoa. E leo pō ai le va ai le tātou vaenga whaapuwhai. Ma ua whaanganga le tasi miliona tala e tu ina atu le tō manga mo e popua ngatia. E tā pena ai a lato a whaatinonga ma wha moe ngā uma. O le tātou whaala potpotonga le adra a tono le sila fia e nisi o le tātou Itumalo. O le whaala potpotonga lea, o le lātou lava tiu te mamta whai oi. O le whausia ina o whale apitanga. Mo e li ma vai ma ale le soifuanga. Ia, Falealili tasi, e iai lava i au tātou wainga i tutono le tātou Itumalo, e le ngafa tau lima ina, vaenga ia, e mana o mia, e so se a inga. Atono le lava e fio atu le tātou suita wa, ia le fionga i ato e lupe. Ia e pape na ona whailo ai nisi o vaenga pe a whamania ina. Ai ua whaanganga le tātou vaenga whaupua, upu whai. E tasi miliona tala, e tuu ina atu, i le whaala potpotonga le adra, mō tāpe nanga ia. Tasi miliona tala, ia ua whaamatuu fo, o le a whaamatuu, e tātou whale tausi matua. Ai mai se fo ia a whianga tū mau. Ia e le tau whailo e whamanianga ia mai mātua, e le tausi matua, e le mawhai o na valley winga. O le fo ila e le opo ai le ba ai al tātou vaenga whaupu whai. Ua whaanganga e le tasi miliona mo mapu i whangalele, o mapu i pulotu, ia ma tātou caution trust. Ia mai si whala potpotonga pei o na iai ia le nola. O tātou paltal malo, ati na emanuia. E tolu se lau miliona, tātou tupe teu whawhai ngā luenga. Mole whatawina o le baalele al Samoa Airways. Ia tono le te le ale alanga al tātou atunu, tau ngā pāsesi. Ia, ke loinga pe la kalkolua whelwha whele aluanga i New Zealand ma Australia. Ia atono le foi wo fata ua foi. Ia pole ase au wala fa mama venga. Ia e mafai ai ona fo ia nai lui tau ia. O le leo whanga ngai tato tol se lau miliona. O tupe teu whawhai ngā luenga. Mo le fata wina o le vaalele. Ale Samoa Airways. Ia mo le toi amataina.
E 50 miliona. Tupe teu whawhainga luenga e whaatau wai ia wa alalo. Ia mo le whainga malanga le ba o sawa i ma Upolu. Ia mai se fo le ba o Samoa, ma Amerika Samoa. O le mai tau wina le tātou Itumalo Falealili tasi. Ia e whaiasina tele o tātou whalital malo. O nisi o vaenga tā ua o lo o tele i tupe maua. Ma vanoa whainga luenga i tutono Itumalo. Ia o leo whaanganga le selau miliona. Ia mo le whaalelei au whalital malo ta wati ae. Ai mai se i foi o lato wan whale. O lona winga e 2 miliona i le tausanga. Ai selau miliona pe atu whaatasi le 5 tausanga. 5 miliona mo whaatoanga whaapisinisi. E si iti ai o loa whaatau i whafo. Se tasi leo vainga tau lai mata penanga le tātou vainga whaupawhai. Tu iti al tātou wola whaalangolango i o loa whaatau mai whafo. Se tasi le nao tu petele al tātou malo e whaatu peina ia tātou o loa. Ai manatu o le tali lea o le tātou miliona tāla leo si iti al 2 miliona. E mawhai ai o na silisila i folava le tu malo ati na ea tātou whaatoanga. O whai ngā whaiva, o mea te tua i ai, ma mea te lalanga ai ia le tātou whongatau mawha, ina ia mautinoa e te ngawha tau 5 i mea lava e maua i o e 5. O le whaltupe o ati nae, ia e le tau whailo le tā ua fo i o matawha i o i le tātou whaltupe le whaltupe leo ati nae. E pei lava le whaltupe lea, e iai mana onga o ati nae ngā whapitoa. I whaatoanga mwhai ngā whaiva. Ia manatu fo. Ia o leo te ai ai le tō whaipule sa tūlai mai o pionga ato e lupe. Ia o se tasi lea ona tauma whainga. Ia o le abe o fua whaatoanga i whafo. Lona uwinga to o telefo i tātou au whai whaatoanga i tātou i Itumalo nei. Ia o lea ua whaanganga ai tātou 5 miliona. Mo le whaltupe o ati nai. E mawhai ona maua i tātou no ngā tupe. I se tau mawalalo o le tupe tului. Ia e whai o pia e no tātou whātoanga. E mai se i poio nisi o business i fogo. Ia e 3 miliona mo tātou tālonga. Ia e whaanganga mo tātou tālonga. E mai se i fo ile atina e inga o tālonga i tutono le tātou atunu. Ia atunu o le tau whainga lea o lau folsanga. Al pa ia al tātou i Itumalo ma le ainga salevi. O a lava ia mātou moonga, o a mātou whaamanuianga ia lau atu. E le mawhai o na o atu. Pe a le tū la i mai le fionga le tātou suita wāia te lupe. Mātou whaamanuia atu ina maole. Mātou fo ia whaapepaina atu o le mātou anavatau. Ina ia mai tau wina. E iai le malamalamanga atoa. Ia i whaamanianga o lea ua tāpena le tātou vaenga whaupufai. Pe a sao i maau le sāfo lau le tātou whatua tua i le atua Samoa o tasi. Whaftai so i fua mai amanuia. Ia, o la au tau sila loa. E pa ia mal mamalu mawalunga o le tātou a inga le nei tūla o le aso. I le au waa o le whatua tua i le atua Samoa o tasi. A watu lewa nore nei. E tau te sila ai po ai le tātou au waa fau. O lea iai al tau lua sepulu le na mātou folau. Whanguftalai sui whanguftalai o mātou sa avea minister. Ma e sa minister langolango e le ise si olu ese o lea e atoa. A o lesi tō tōru sutasi. Ia o le pa ia malu o isi Itumalo uma ua whai mai o lato pou. Mol sirifia. O le ala po le nana whaingo fia il filinga. Na tupu lo le whalawelawe. O le vai aso ana soai o vai atu lo ngā solo atu le tunu. E le iai se teimi e tasi na o sa vali ai e sa ili se sui. E pei o ngā luenga mamafa na whea ngai lua whelu sutasi. O lona winga, o la sa langona o mai sa moa mele sa tupu. Ia, o si mai lau mai moa, ma lau sirsila,
O le ainga nei, o le whātua tua I le tua sa mo utasi. Patia! Alo! E la uma! Rupatasi o tau ao, tātou whawhiloa I sui mai tu mua. Itumalo Falealili mua, tātou whawhiloa I manu le ua, pare tā sala, talitau to vale. Pāti mai, mo sui Itumalo Falealili mua, Aso Faraile, Mary, Apolinia, Kaleu. Pāti mai, mo sui Itumalo Falealili, Aloha, Rui, Ken, Kao. Patia! Ako whawhiwai, Itumalo Falealili. Ale, Vena, Ale, Pati mai, Pati mai. Itumalo Salano Mua, Samaina, Kirisome, Kirimekala, Saupapa. Pati mai.
Itumalo Falealili, Paulatane, Piu, Iona, Pao. Falealili lava, Tato Papilai, Piu, Paulatane, Ponivasio, Asa, Pati Mai. Tato Papilai Itumalo Satu Paitea. Asiata Posibi Setu. Pati mai Papelai Poi Leisi Suyo Tatu Petea. Asiata Tavui Tafu Salvao Leo. Sui Muli Motu Tele Salafai Papelai Itumalo Falealili. Ayun Petea Nisa Tony Ayupo Pati mai o sui umana o le tato motu tele nei salapai. Ya, tu mai tato motu tele. Ia le tato Itumalo Falealili ia o le tato a inga na. E lava woto sisi le mai. Pa ia o Samoa ua awhia, pa ia i tapaau ma ainga e fia ingo tupu a ino nofo, a ino papa ma aina te whaiwha lea ua awhia mai. Pa ia fo le nofo apule, a wapule ono i sa la whai, sa fotu la whai ma vai tutu, finao i ala vea,
Ia asiata matia i tuau mpalauli le wa fio mai. Te lainga fo ia leo moenga songa lufilufi songa tuisa mau a inga ili taima le vaa fonti o leo wa awe mai. E o mai se i o tau sisi la mai pe mate pasia le wa. Ia ma mai lau tau whamanianga leo tō manu o wa le tala lea e ma lau tau tau langa pati. Tele ele pa e ol mato ya o te mana tu la lo le nei pelupe ya fio mai me sa tala fai o tatu tu malo tu batasio to wow tato cafe no yo me li pe pule yo me li mixta pelupe on semo. E mai se pati tele, e o dare tau, le tau o le alofa. E o ne sau no i el sa, tai o sau ninga, e au whal penga walu tatu i Itumalo. E o tatu i Itumalo e, fio la ngafa malalo nofo, tawanga e sese a Aso Faraile. E a, tatu i Tusamani sua le tuatanga loa, o tō savili, fiole ngea Malaysia, fiole lua ma le tō whao tamatani. Ai ale, sulu filufi ma lau ta pāu al tu Samoa. Ai salva lasi, lau tō valu, malu ia te tau lau niu, ma le whaalu filufinga. Ai ale, lai tu sa mani, fio teo, le nava tau, fio funti, a fio alo tua tenga loa, uso ali, ma le nofu a swafa. E alo tu tua faa, ma le loto i fale al mansa. Toton manino la insa talo, o le matuia talo al mangao, lau talenga, fo lau tolas, e lio a inga, lo tau teimale matua ia on fia ia lo tau ainga sa talo e tau siel tatu i Itumalo tawanga se Aso Faraile o e via le tua le nei aso o e upale atunu fai mai e tele aso e le lawaso au le aso na nafisa tatu vaia folinga e whaamalu. Pei tai o le pōna, e mo ai ma pā ele whaitili. E mo le wila laga bilei. Ai se a ta pena ai le so mo le tātou whaama moe. Ioe. Uleo mo tātou whailo ai mo le teita. La uli al mali toa. Le tamala. Tama se ngongo. La fulafua tama se ngongo. Sa seu malo yo tua mota Falealili. Tau ai tatou ngafa la insa mali toa. O leo tatou whailo ai maru tatou ainga. Le whātua tua i lea tua sa mo watasi. Oe. Tatou tari malo i lo tatou ainga. A tatou toi tepa le lua afe watasi. Le ai se mawhai le whātua tua i le tua sa mo watasi. Le mai a... O le whaas fultau sanga. Se e i pulenga. E alo whātua tuanga Falealili. Sa e to pule mo te lupe. I le whale atua. Na o ta tau an mālor palota se mispatipati. Oe. I le whale atua. Na o tu e lupe lava na tulai. Talo le manga e so sani. I la ule male toa. Tau tua sa whapito.
O le mea lea e ofo ele loto. Aisa, o le tau ala utou fatuatua. O le tau ala utou alofa ia Samoa. Aisa, ele ngalo le loto le whionga to Soviti. Le ngalo le loto. Fatuatuanga nau mai e ave fua al wal tatu Itumalo. O lana fesili pe te fia te a tia el tatu Itumalo. Na utali te mana e su ele me tonu. A wai ma whai o nā ti ae, so se ainga, so se nu, so se Itumalo. Pe avi ese pulenga pio pio. Le corruption. O le utali lea le mo le whionga to Saviti. E ma whai o nā ti nae so se Itumalo so se aso. Pe a unoa ma whainga malo pio pio. Le ana lea e o momo le loto ili nei aso. Tau pati me lo tatu Itumalo, aisa o mau waalo tu fatua tua. O e roto tali tonu, ile alofo lo tatu wa inga lea. Fatua tua ile atua Samoa tas. Leila Aso Faraile pe ano tam fayatu. Sa e to pule lufi lufi. E la langu de la ule el malieto. Tau tua sa fapito. Tau tua fe me. Tau tua sa valas. O le tautua ale le matafa. O le tautua ale le tupua. Aisa, tautua ale le tuia tua. Whaafetai Falealili. Whaafetai lau pule. I lau pule tō, whaonga ina ailo whatawa. Awa te whau. Noe, i lau tapua inga le leoa. E mawhanawhana ma maua le lotu tele. I le whaatasi me o le ngangaisa. I lau tāpua inga le leoa ma le tuatu i le atua. Whamalonu sai Falealili. Oe. Tingale vai vai. O vai vai ngai tele. Sa e ono sai. Aisa, tu mau alfa tō Falealili. Tō malama i eile aso. E matua i lau tō sui whai pule whaaftai. Oe. Sa tau whau ma tau a mata. Le wholonga lau tō sui whai pule. A lau tō whatua tuanga ma lau tō talo. Wa e manuia ai. E uia ele i umal pai ai. A wa e manuia. Oe. Lau tō taulanga te talo pai o lau whai ngā ruenga. E meselu tātou Itumalo. E tu mawai le whaatua tua o lau tau sui whai pule. E mai se pati whaafetai i le atua. E pangā lea e tele whaafitau leo, le ala pensa unole whionga te ta. E oe, e le moe loa te Apolu. E sa ili mai al te Apolu le petit file mu. E mai se pe a iailana lana whanau whatua tua. Eoe, tupu whawhita auli. Tupu matangi lua wa. Wa whaina le wholanga. A ele tali tonunga ele iai se mea e tasi wa lilo i lau silwhanga Falealili. Eoe, le winga lea, le nganga lea, ma whana i le lotu. E man wha mo le nei aso. Talo whai lau tapua ingai. E au mōri maula au whai ngā ruenga le atua, le tau sanga mara nāmatanga. E silingia le tātou whawai, le atua. Mōri mau whai nisi, lau whai ngā ruenga e, tā te moe ala e, i lui mata, a wai nei o whai nei mea wa o ona. Ai se a wo ia, le tātou whai ngā malo, wo ia, le luma nae o tātou tupulanga. A o le wholonga e le whaingo whiona ta pena o tūtu āma o tātou mātua. E ona sau noa e le whionga te ta. Le mea lea e tau fau ngā tā ai le lumanai. Ai se ai le whaingo whia. O le upo ala u whainga alunga e le o tau o tau matangata. Au a li o le nila rolangi. Le mea lea pe tai Falealili. Tu mau alu whaatua tua i le atua o tātou ainga. Oe, tu mauri whaatua tua
I lau tō nofu te tālo. Lala lea e nei tu aso, ia, tele tātou ngā luenga. Tele ngā luenga le maea, ai tele fui ngā luenga ua, ai on whatino. Tātou miliona mua, ia, pēa on sau nole whionga le teitai. Tō tele le tātou Itumalo. Oi, tau whasosoa le tātou miliona. Whamoe monga le whon whawai e le whionga ele. Sa o lume a mele i saa, sui te whono. Me se tupu mata maali e le tātou Itumalo le whon whawai. Le whamoe monga na iei le miliona mua. E una i le tātou tumau ainga. Peitai, tele whawhita auli. Mua, miliona lona lua, whamatu ua tui, awhio anga. A wala au tau lufilufinga lima le lei. Mai tau ina ai, ia, le tino mai o ati nae. O se fianga tele lea. Il tātou whon whaavai ma sa mātou tamu whainga. Ina o ma whai ona whai nisi o whaatinonga. Ela ia o onga. Ela i whale komiti. Ela i whale o le nuu. Ia ma ati nae ese. E tapu e ai o tātou tangata. Se mai se pati. Oi. Mo le nganga whaaftei tele. Il te minei o leu o ta oto mai ia le fitu sila wafe o tātou miliona lon tōru. Le wa mata ono whaatino ai nisi o ngā ruenga. Peita e o ngā ruenga wha au au. Al fon whawai le auto e tu atu miliona lon tōru. Ia ele whaatinonga ma le lufilufinga lima le lei. A tātou nu umawhio anga. Se mai se pati. Oi, a dono le miliona lumanai bea whonoa i le tātou whon whaavai. E o la sila le atina bea ono sau nona whionga i teitai. Tā whatolu a lea tau napa e le tātou ainga. Le kālesia pule mamalu a lini whai pule. Ma le whainga malo. Ala lea e ele nau tainga. Ia, atonu se lumanai. Ia, so soani mo tātou e kālesia. Oi, so soani. Ia, o le ngang whaafitai. Ia, e tātou whon whawai e whiongai. Sui mamalu o le tātou whon whawai. Ia, ua tau e manuru tātou whaiva le nei paia inga. E uia e le i maea. A leo te oto le alafua. Mo le lumanai. Whaafitai le whionga le whengainga taulangi le tātou komiti. Sunga a whotai siman. Tama pensioni. O le sa whitai tunga wal tātou whon whawai. Se mai se pati. Whaafitai ai sao. Ia, o le sunga le whengainga pensioni. Sunga a whotai siman. Whapenale, whaafitai le whionga le lisa. Whae le lea pili. Whae titi o na manuia. O na mamalu. I ono le natu alofa le tātou Itumalo le whionga le. Sa o luma e me leisa. Ia sa tātou nuti mea le tātou whon whawai. E mai se pati. Sa o tā ua. Ia. Whaafitai le tātou o whainga luenga. Pule mamalu alin whai pule e ala i tātou suita mai tae ma sui anu. Malonga lulue. Mo le tātou Itumalo. Apena whiwhalo se ngang whaafitai le komiti atina. Eo e sao ao ma te mai tai whalatua ma tausi. Ia le komiti le tātou Itumalo i lau tō ngā luenga langa me le lei. A wale manui o ainga. Sa whaatino le tātou misa. Atonu o misi le tātou. Ia ma wale maupopoi, le maupoponga. Eo le komiti atina se ma se pati. Oi. Ia. Malosi le tātou Itumalo. Eo e whaafitai. Pe au silfia. Ia leua whamatu mai le moino le tātou whalemai. Ia i tausanga atua. Sa whitai tunga ia i le malosio. Nu mawhioanga pule mamalu alim whai pule. Mule atu le ngang whaafitai whea i masui le. Minstao soi whamaloloina whai Itumalo. Ia le whionga ia nai tulipi. Ia tuso le ngā luenga. Pe ona whenga ia malosio le tātou nu. O Itumalo. Ia. Pe au si le whio nau whaasolo atu. Leisi whapongo le konkalate lava lea. E ala i whamamaina o tātou whalmai.
le fu fa matu ma le Itumalo fatino nga luenga mo na se le ne so swani il tato Itumalo se me se pati ya e fale o le ngang faftai e ia o se tato toltunga e le fenga minsta ya vala si tafito ya mo fa matu ma nga luenga ya mole fatino il tato Itumalo fa mo le oi fa mo le e te pue le te mau ainga i te tonu o tatou nuu mawhiaanga ma le tatou Itumalo o anga luenga ma whai o tatou whaatino o lo whaatino le malo e le tali tanunga mai se te whina ngalo le whenga le teitai e aon whaatino i tatou te pue ai lo tatou te mau ainga ia ona i te upu i le nea whiawhi e lea se fai vai asa ma se mau. Ioe. Lea se, e lea atoa foi ni au se fai vai. Ai se a, poto al tau tai. Ai al te me se ai. Me lea e, mulmuli atu, fai malu i puenga. Pai ol tatu Itumalo. Ioe. Talitonu i lau whapalpale. I lo titi fai tama fa pale ai se vai ole fai pule. Io o le sue temi e vele na alofa. Ia ai sopo tua oi ai se tau mafainga. Me lea il tatu Itumalo o ani fa le tono il pae inga utua. Fa te ai ai nu le ai na. Ai tatu sanga iane ai ole tai. Awal ia le anga ile lumanai. Tel tonu le tatou Itumalo fa mo mengol lo to sui fe pule o le tau sisi le mi tonu o le ala le na tuli e se ai sa fa pito tu lo le fengele sa papa ai sa na mo moli ele to fa Falealili sa ili mo mole mi tonu fa to fa tino ai si va engol tu la fa ai sa mo fa i le 5 tausanga o ta oto le vaenga ai sili ai sa tua ia i fo i fai pule o Falealili ioe le ala lea na tuli e se ai ele sa fa pito ona o le finau mo le ami o tonu upu au le nei aso pe o le sao no le tama teitai o sisi le ami o tonu nau le alofa ma sa vali ma lo tua ma le loto maulalo oi o le talo le al tatou Itumalo oi te fia tau tua mo oi Falealili te fia wha wau le alofa te ia mi tonu wau whai o Samoan io e whanga so tutoe o le ola mo se tatou Itumalo e mana tua ia upu le tama ia o ka whauolo o lau tau whai pule e whaia o le toe mea lea o na wala au lolo le atua ia ioe whapenala ngā lue ioe le moi noa le maka whau le au man o aisa o le tau o le arofa whapenala arofa Falealili nau ta ingal na ia te leina au leanga tau le te ua lau tau whai pule oi awa e maua ale loto a au leanga e tu maule loto maulalo Nanga au le leo, ona fia mau lunga lea. Manuia le talanga lea. Manuia le tatou ainga. Tatou tua le tua sa mo tas. Manuia le tapu ainga le tatou Itumalo. Manuia le tapu ainga sa Falealili mai fa fonga mai fa. Tua mai manuia.
Ia, e manatu whaifo ele nā loa i ona tū mawha whiri malae. Falealili o Aukuso mua ne na whai atu la matanga. I le tau sa ili so mato wala i malo. Le tau fofola se fala. Taimi tato whelo i mua lua whelo su tasi. Wana o hao se tai fono. O hao foi o sui tai ta. Ao taimi nei. Wa afa e tasi lo tato ainga. E whai au mutai tai o le whainga malo. E vea me fio mai atu e rupe. E whai masui te whono. Wal tatu. Falealili, o Aukuso foi na whetu mua. E ta whai ngafa o le tatu Itumalo le vanga whao whai. Le fio atu ia, le alo fui mono mi mio. Le mausa fui maono le sau whai atu. Tama whanau le Itumalo o tau polo fui mautou ngafa. Le sau whai atu. E ui le tele o le ika o sio ki ngā eke au. E tai melo li mei nei. E tele voi teimi o tele ustai mei vai o e sau ka ki o kua. O lo whaasino manga fui maono ata noa i salani. O e te suli mei atu atanga loa uriuri le awa. O e o suli o maae. O e o suli o kiloma. O e o suli o patea. A maruru atu o wainga. O le tele le mau ainga le whau lai o le hamo le kai mekasi. Ai a alu suanga le vatele e whamanuia le tua. O le taitainga o le malo le iai suli o Falealili. Talo de nana, o whamangia de nana. Au mato mana tulanga lea o to e ta ua ele. Fionga le rifai pule le upua lea. O aina whaia nei mea wa o ona. Hai foi to te sirfia sa valinga to lupe le malo. E matautia foi mena tupu ai. Tua inga matanga, ma tua inga e tau wawa ina mau whatua tua. I tofo ina o le whatua tua. Nā, sau wale tali ma mame uma. Lona winga, e le ngā luenga le atua mo ia. To lupe, a wete loto vai. We are the last league. Au tua tatu Itumalo, e wai tō sisila mai atea. E o mai tai au nei o lai kauloka. E tō te vai, e le laua le unga o le whamsinonga, o le whamsinonga, o le sailingo le ami o tonu, i le maliu o le tamititi le noti. Na ualu wai whai le suanga whapitoa, o na wafiu e whaatali leo e leise mea. Nā tau wai lo manisi whai suanga e riu mai, sua ua waru whawhau le mea leanga tua i eisi. Awain tuai to e lupe. To e lupe na la vea oti el tamalea. Tuai au. Tuai va ele leo maliu. Ale tau te vavai. Ale fefe ai solo fasio kangaka. Uto vai il tai au nei, era uto e avel tangi fie me. O te le malolo. E longa maua me o tono meia. E tau te fiu. Tau te fiu e pupungi la tautala. Tau te fiu. O te tau a langa pea mo sa mo e tau le me o tono. Falealili o momo o ngā lofana mo le tatou Itumalo. Ai sea tatou te nau. E le aisa o ngā tau te o iati na e le atunu. A lo whiringira seitu mal titania. Leanga ai whai ngā malo pio pio. Whai ngā malo ele lea polo kiki leanga. Por kiki whasio tangata. Le tātou te tamu whai ne whasa o sao mpapu. Uyo lea whai sa mato upu. Ia o tātou Itumalo le ase upu. Ua le tau tamali i lau tō whaafonga ma lau tō sisila. Marua ve whale lo tō whingalo. Se upu la vale. Whaafo i mele whatu tua i le tō sa mo tasi. E tātou tau whai te talo whaatasi le atua. E maua se whai ngā whiringa while mo Samoa. Tātou sanga ia e ai o le tai peo no whai atu. Tātou Itumalo i nei pautasi whangamalama e tau i salani malo fisula. O le tātou a inga whaatasi nā.
ia tātou talo i le atua ia marifi le mua le li taimatali ia i le tala lea ua le tapu inga tātou tamawhantina whaleangang ina ia manuia le tātou whamoemoe. Falealili o Ele kala fa mai aka le bau po wongo. E longo ale ko sivi lang si. Se o lewa longo ile ko lo fa anga ori ka se ulinga ya fifi. Le foi o fa fola I papa ofo fa ka lo fa mai kayo kalaula. Be ma fu asia. Se le anga fa inga kai pipi ale pulo ile lo kifa. E kua foi le papa lo le papa ofo. Ai ana ngai afie. Ele sa ka anga ko loa ngai siwa balua. Pe le kala fai le suanga ai po ngai faleaka. Ele sa fa ko nga kama foi pe kala ya lu le manga. Ai ana ngai afie. So ko fanga filifili. O le uka sa ile le tua. Ai mo yai le ngai afie. Mo ya ku le ngang fa kai kele. Lau sunga tai tai lau le mali to. Ma lo si le sila ile tua mo no fingalo. Falealili la masa tatu tolong pati ile tua. Oh, kia le tua le nei. Lau inga fa matalanga ma lo sa ili ile tua. Ya le tatalo mali angpong. Ul fa petai la Falealili. Le anga le se meta to te mafaya be au no mali tua. Ba matala tu si au yo ba ma tatu. O hoi se fa sanga tau mai. E fiu tangata fi fulia I tato. E fiu tangata fa leanga tio tato baenga pa upai.
e anga le ia le tua e manatu nei vai anga le fia le tele se tala talo ai manatu nei fia se manatu ale tala mose ina o atu Israelu mai kupitu me tu lo aku ai kupitu o mo malanga Israel o se tala ia e fa o Sofia fo i mo luanga ia wa fo so tato vai anga fa pu fai mo o atu tau atu vai sami lo la fa mare mo muy ai kupitu a te lo me mana ia tangata le ia mose tangata to le lo tangata fa tu ile tua fa mare tala mose ia Israelu au atu te fefe tawa no to tu mo to baba ai ta pena le tu fa tanga mo to o langona fo ile o Falealili le fio la ngafa ma le langofo ma ta wanga ese ya Falealili o lo si le sila le tua la o tongo ben fai ile ao ma le po sofi le tua e ala le talo ma le ampongi ma natu le ne fiafi alo fa mai le tua ne fiafi fa manuia le tua chatato vaenga ye fa penana ya ile anga le leo le tua ele lona ne fiafi ya e fai fu al fai va yo a fu fa lo ele langona maulunga ne fiafi ya lauli ele tau Sofia le ala la tu te fai to ia pe ko ka fa le nga foi ko engal malama se o le wala for ka lo mea ile nga fiafi ngai lo langonga maulunga ne fiafi lauli o lo ainga ngai o ngai ku punga ku ai fa au kama ngai itupu ngai lo langonga ainga sa mali ko ainga sa kapua ya ole kau se kalo ainga kau kupu ai mese fo pa io ngai ku malo pa pele la kama fa ya ku ngai fio mai la fio la la ul male toa o la fa ka mali la leo fo wa ku mar ka sala Su. Ya leo fo wa ku le mamsa ngai fifi ya o lau sua karsua o le alfa ya o leu ka ko ya la fa ngo fia nge fiafi leu fa lu tupe lima se lau tala ya au ka ya ku le kingo ba il ko ngale lauli o le konga le saka o ko farfasa o maoka nga malepe ko finga fanga o fangenge o fuku nga i malai ku mua lewa ka kala nga ya fiafi e ko fa ila o fionga lauli malito ya ya lewa kapenga inga malo pasese e afe kala ya ele mama fisi fa kamle mai pio kala fai le ku la inga le kuma inga malo si le kula le mangaku si maku ka maf le kuma lo ile mawalunga si kako va inga fa upu fai fa pele ile akamfayaku le ngai va inga le ku malo na wa fa ka mari ile la sunga le ile kako va inga fa upu fai ya leo fo bakula mausa e fa le kamina ko ilongo ngai pe o kauke e fa maluluak ya leo o mau ka penga lo ko sua ka sua o le mangu palangi ya leo ka kia fa fo bange le malu
Ya ufika ya kulikonga lea. Kon mangi ka kemari. Orko fa ya. Orko fa lea. Ole ie saka oko ipo kasi fanga balama. Ole ie la ai. Pa io alo fangeng. Leo la ko fa ai. Le mau lungo sio kako bai fa fa nge pia. Ole ili marsiapo. Ya. Loko pasese lua afe chala. Ya. Lau sungai fong fitalai. Malo toa. Langa so se kai mia ya pe ya o ya be mamafa. O le la kam fa ya ku dengai ku malo ala fa ka mari le. Ya. Pero ko fa le. Ila wa fionga. Fonga fitalai. Kai men malai. Pak susul mai oleh dia. Dah ko fale lo fiong fong fitalai. Ya. Olau ke kusi ya. 5 selau cala. Ya. Lau fiong lo kalaki. Ya, oleh la kam fayaku. Or ko fale ya. Lau fiong le fai pule. Ya, olau ke kusi le 5 selau cala. Tai. Takuk. Pakamari. Ya. Pulang ang losa. Yo le la kam fayaku. Olau ko fale. Ko fale fuwak. Ya, olau ke kusi 5 selau cala. Ya. Ko lupe. Tai le whanau. Le ku o lalo siu ka ku kumalo la fiong. Ka mau le pa ku kumalo. Pa bele le la kam fayak. O ko fale la fiong le fai pule. Ia por sui pa le mia foi. Ya. Olau ke kusi lea 5 selau cala. Ya. Ya lumaya lau sunga fai lau kusi. Ya leu ka pingai ngalau ke kusi. Leu fo wapu male. Lau sala. Toru selau cala. Kainau. Ya, lau fionga awa pa mulpola. Por sui fong fitalai. Ya lumaya lau ke kusi la. Tai. Ya. Lau fikalai ngaku uang si. O lau ke kusi la. Lau fowak. Kodu se lau cala. Kai mo ngaku ide. Ya. Leu ka pinga inga fon mafkanga kinga. Ngai kumalo se ke kusi fakawa. Ya moli aku inga. Awale mafkanga kinga. Tai. Kasi le afekala. Taile. Nakun mafkanga kingao. Forkuo. Sui faurior. Ilo fengo vengo netu. Porque awila ke. Porque Kalau lo ia foi ma sui faurior iwa. Le ngi farkua apa fa ngi so avongo inga. Fa ko kele mafkanga.
Ya o ngai lo fa ngai mo kanga kaya. Ya wasi o kako panemege, wasi o kako vai nga fa pufai. Ya le la kau. Fai lo aku ngai vai ngale fifi. Ya sala Paulo. Ya o lau ke kusi le. Kansa. Aftai. Ya lau fionga misanga. Masih lupe ya o lau ke kusi le. Kai le. Fai ai ngale le. Ya fui mafuao o lau ke kusi le. Lengang. Aftai. Ya Joy Lupe ya o lau ke kusi le. Ya o ke kusi le ya o lo faanga al komiki paloka a Falealili ngu melakasi o lela amul muriak. Aftai. Ya fe kala. Tai ram. Ya. Ada mangingo mangai kalu. Ya. Ya, o me alo falea. Tua fuku famboanga. Mo tu la epa awa pau. Aftai. Lewa. Ya. Ya. Ia masalo siapa ngoma ko ngofia ngai fai malape o kalo ngai fiafi. Ile sa o fai longa ko ko suafa bangi ngai fiafi. Au lela ku wakwa kanga kala ko ia ngaki fa leo akua. E foi pa kingo ko ngai fa mo ngai fiafi. Makala ngoma ko ngofia ngai sunga. Aftai. Ka ko fa pengan fai. Ia elo fa tua. Walu le aso vela fo fan. Umi upo mano opo pa un faltolu sala na umi. Taitonunga nei aso malo fa ftai leo te atu so tonga tu pala pala wal tar salea sunga taitai o sauli. Ia aole le ale tu mau se tala. O se faloaloa fatawa nei fai fe au. Samatau falelantai o le manono o le salelolonga ia e tele lava pele lausunga taitai na uri le malietoa ta ua samatau ta utu falelantai ta ua foiofanga ia wale fio toongo ma ia ainga sanburianga na unasa ia lauta mai unasa li o lauta mau tua urula sa tuitua tau na faitau nei o lei nei na tali o tua urula se me alofa fa va ale la sunga te telefono la fitalenga la vangang foa poni po la fitalenga tele ai ya to lo wa o le uso e night silofia e levo ma o mo soutama o alo fo tamalangi fitalenga fo ya mano o fitalenga ya pa le na lo tai tu mo ta ainga le ta maftanga le fa ngaloina le nei lo uso awale ngaluenga le tu ele tu le fi anga santalo se me alo fa fa ta wane ai o le ai lo ainga Falealili nei songa mul pola lo ftalenga o pa au ya le na uso atu se tu afine ya teli fengta fo o new mana le liu manono mafai tu onga politelea le tautala ya me alofa fata wa la o fionga sui fonga fetalai la fetalai nga pau so to lua ya la le to fa pu e sa mai ole tu malole o le mata e vave fa saleanga so mai songa matua le tinga vale vale ai wata pa un sale longa nga le sa folfola avola le kinga ya me alofa fata wa fa tawane ai ya le ai lo to fine ya male nei foi matua le nei tu le antuno wa fene so tamali tu malo lo fionga to lupe malo fa va malo sa ilo so no te ta lo tele ale o to fia to le tu malo to fia to talo fa luina sui pale mia le ta to pia umale pa lo te lua sumreiva Aukuso
pelea ya le ngai ele tasi so pulo na le le tau wan fai tau ne ai o mai a senga ngofo ilunga insingia mawalunga ifateli ai pa wan le Falealili lai filo ai o la insingia le o falsape a fai o lo pe tau wan fai tau ne ai ya se me alofa vata wala ofionga fa manuia tele le tua to enga fa mo enga vo ne yaso wa tu la awa tu le tu ya ngale le tua fa manuia pa ya fa ngabenga ya mai se Falealili tasi so fa yeso amen ya la va ko fie le yo pa ke ya ngaku o le au le koe a yu kuma au pe o ki koe la foi kua ia kiri ua lofa ua fa ngase ia ia maulunga le aso o vela foi fala le afa pu ia mako upu ia ai borsil fia la sunga la le marikola fionga le kai o leo ngai malele le kemi sola o a inga Falealili a koa mo ilava ai kawa inga mako failo ia lo wainga peonga e malele pa ke ai sapungawa o fa pele sa mako fam kalanga ola ka mo fai aku ia lo uso lo ka usanga o sila inga ai ale ka mo fainga o ki ngai o fai langi le fo langa o ka ko ma ia le o ke bloka i va fosi ai le mo fai o ngalo ki mainga on va pele ola ka mo fai aku ole ko fare la sunga la ulen madikola fionga le fonga mori aku le ke ko sire lima se la kala ako va inga fa fai pe ang mako fai aku awa ma on kiva ai le mo fai ang ko ilalo le lofa pa va ia lofa o le mea lofa lea pa kia ka marko fa mangu ma le ainga sa punga awar ka ko ainga fa ko ko le ko sa mo kas lima se lau kala ia ka luai o ngai o le alo le makua kelai a sengi sa lo te le ma ke mafuka ua musu mai fa o langa mea lofa ile kama makua o ka ko ainga fa ko ko le ko sa mo kas ia o ko yu kai a fo i ole ma ka fongo ke fa ia le o fa me alo fa mai ia ve million taustea ia mo longa kama makua ia te to ala peato e lua se lau kala le mo fa yo fa ngalo se uso ia mua pangile se kati ia pau ia o pe lua se lau kala le a kongo le kelengi sia kupe maua yo le kula wala kala ka ko ainga yo salangi malo fisula ya o fa pelo sa mako fa makalanga lo fangia le ku ni yasu o ya ole e sa wale lu pese mai ya ole o fa o mai foi ya le me lo fa le alo pali tele seu malo u fanfana sa wa fea ba fatua ya lilia ya yulia ya manayo nalo ya elua se lau mole fionga ile ya va wao dua se lau tala ya nalo leo suanga va tele ya papela sa mato fam talanga so mato leo fa popo ile saunoanga tatama fa feaua ma e ile tau sola sanga fa popo to manuia o mama o to mama na e toi tu lai mai tato vainga fa fai so fua la lei i nga i te kumalo Falealili poto la ngafa mala lungofa kawanga este ke Falealili ia mawar so fua manguia e ola ko kalanga so fua mai manguia ia e manatua o da tu fasili nei le pa ia male mamalu nei mauta pe a cha o tu lai fui mau no tonu o ta sim fanga malama awa rele yo ro tu ia
Ai o le wa umana fola fala e fionga e te tai o le tatou vaenga whai whatuotua i le tua sa mō tas. E le to e tau whairoina la o tatou ngafa ma so o tanga wa maa fua ai. Ai mai te, o au a fui maono, nonu, alo, fui maono na o ia, alo nonu, o le sao na suafa. O fui maono la, ia po nonu foi, nga whangau ngei po kasi, e rei whanau salangi, ia o inei po tasi leo na whanau wai ma ola e ai, ia ma so ai lea ma si tatou fioanga salangi, ia ona o ngafa lava, ia ma so tanga whaare soifuanga nei, o mafu ai. Ai, o te whai te tela, leo tura i lumo lau whai ngā ruanga pa ia lea, whamon mole, e wha maruru atu. Ai, lau fionga i le taitei whono, o leo wa umana e fofola na whala ma wha i loa so tanga, i o tatu ngafa, ia ma so tanga wha o tatu tūmalo. O le me monia, e rei pe pero lau saunanga, ta sao le lei. E te suri e kwa e nye i sa le ilua e taulawa i o i sapunawa. Ioe, o le tuatanga loa uri le ava, le e te suri mai ai, le ie le roa i whonga lea, o fua soi ma vae. O suri lana i o vae, sa whai atui. Ia o fua soi oe. Ia, anona winga, o tau o suri moni, o Falealili. A Falealili foi, o le a inga e tas. E fau ane nei mea no a runga lava foi, por kiki o paro. Ia, a e tas te ale i Itumalo, a whai o pou tas i whanga malama, o salani ana maro fisura. Salani maro fisura, o pou tas i foi na whanga malama. Ia, tau tala le mea mi o tonu. O le mea lea, ia, ona o maa ua o maa tua. Na mo fionga i le, te whonu. O le nā ua saunia e le tātou Itumalo, le pa ia le nei tu o le ngafa. Ma le pa ia le Itumalo, le ua saunia ia whaalolonga, e tusai ma le wāwhenga iai, ma le tātou waenga whaupai roto waki o mai matala mai o ao. O mā ua o mātua, te taua o le langonongo sua, ia awa matutu atu o mātau au fisosoani le tātou Itumalo, Yo la e ia mo le nei tu o le ngafa. O le ana wala te mea la matau mo whai ai. Ma le whanau. Ia, o mea umalawa sa ni o tatu Itumalo le nei Falealili no matasi. Ia po le nei foi tu o le ngafa. Ia wale tatu waenga whau. Whai, o na whaperea. Ia, lau fionga te tai. Na whapupu o matau. Lau fionga te tai. O le o lautu whārea ua saunia e moe o le mālo tumua o i lau sa i lau a whamasanga maua le lua nima se lau ia lau fionga i le ufonga whitarai ia ua whapea foi o na whārolo atu ia moe le mālo tumua ma le whanau mo lau fionga e lima se lau tāla ka inga tāla walo tu wāno whai lo tu wā inga tā mari toa ia ai mai se foi lo tu wā inga tā tu le pā i sa pari ia lau tu wā inga wha upu whai o manatu a matere to e whaasiri to e tai se sua po lala se ti mea nga leo wa uma na au ia tuatanga loa me le chama le tu o tatu Itumalo ona whaperea o nao se tau mwhainga vai e whesoso ani ai le wha alo mawalunga o whaia le tatu Itumalo o lautou to whalea o sauniak pa ia le vaenga wha o whai
Mori atu i le seleni le tasi rafe tāla. So soani au tau fuafuanga a wāle tā mirusanga rofenga e malau tau tātou vaenga whau whai. Ia, o na mātou wāele i leisi vaenga lea. Ia, e sa whai atu fo ia le inane maru whanau. Ia le ainga sa peta ia peto fia ele e afio mai i le vaenga whau whai. Ia, o le mea rofa le o saunia e moe o le malo tu mua ia ma le fionga le ia ai ono le o fionga fuatino tu pea o te lau tāla ia e whapena voi apena e moe matutunatu mo mea sili mo mea lelei o le whanoalo lea moe o le maro tu mua ma le whanau i lau fionga. I lau fionga i le rifo mai i lau fionga ai ono e ke Roma. Ia nau esi sila mai i lo uso asuafa le sa whai e tui ai ono tole pai. O lo nofo i lo tu ai ngai lo sa o lana me arofa le i lo fionga na fawa ia o le fionga fo ia ai ono e matai ngai fa to mo i salan ia lai sanga du fa tasi ma le sui fa rioli a tonu fu amuli i le fono whawaya le Itumalo o whai maunga numero 4. Le mea rofa rea i ono mora o fionga i tui whare ono. Ia lau fionga i le matua usori, lau fionga awha masanga lupe masina, leone. Ia msalo rewa i mātau mai, o moe o le malo tu mua, o i lau, sa i lau, a whamasanga maua le lua. Ia mare whanau, ia e whaingatā. Lo rua wāna no whai ma le fionga ia a whamasanga toi rupe, i lo rua whale tolunga fua. Ia, o le wharoalo rea i lau fionga, te utusi leo whawat. Ia, e le mpeanga ngaro si o aina ngai salani fui maono na oia na o fionga ngapu ia wharoalo le lau fionga ia e whape na foi na o fionga fui mo puao tarilangi wharolonga le moe ia te wo le wa fa so te tu che lom ko nem kwa ke tel ia la wa fionga sui fa lioli a moe fa wo mai le Itumalo Falealili ia o le wa sa unia e moe o le malo tu mua a famsanga mo le lua ia mai ono le sa fa yatu o suli o seutatia mai muninu ma se polata emo wala sa unia le mea rofa le mo la fionga le sui whaarori ia lau tarenga le lumoenga tele ai fe mai lo matua le a te au whai a tele ai ma lo le ngalue whaafitai mo le tausinga o le Itumalo ia o le fatai lo matua o le as i loto ai ngai mata nofo ia talo whai ia e ui a nganga ngai no lo mo le fionga te tai ia e on sai ia o mea lawa e tupuru soi fuanga o le mea lofa le ia tu ia
se o la uo fa pele pele lea o le fionga I le awa o fiso swan o I le kia kongo ko inga se o muli e lempe ya na ngano o ia se ia o sia me alo fa te va lea pa wa me e si le fia e tu mau alo o rofa ia te oe tu mau fota mafutanga ia o nao mai lole I le sui whaaliori lea o loto whanga fiola pa I le fionga ia fiola pa muna muna oi talo whai sa o fia whai ase tala ia fiola o fiola o le ainga na fui mono ia ai o te matua ai le titi fiola o longa winga a tua je tu o lo wateri sa tau no fetpesi tala e le siliatu le tofi le iai I lo le tula I mai o le vaenga wha au whai. E tau na wha soa le lei, ia ma le whionga ia fui mapuao, ia po ai tonu hala alu le, e tau a vele tu malo, ia o manu malo na o le tatu vaenga wha au whai. Ia nanga lewa leo mai, ia wha au tia ia ele mea lofa o sa nia mo ia. Ia maua wha au tia ia tala lea, fai le mea tau ona fai tātou te fia o mai manui ai le tātou atino. Ia o le mātou tala whaaiu. Laua fionga I le taitei whono ma le vaenga whaau whai. Ia langa wa o le fui mauno na oia alo nonu. E le se te ala ta la vetoia o au le tangata matua o lo toe nei o le sa fa inga chalan ya me moni na a le la o tu la ya tu nei no na la pa roka inga tonu ta tu malo nei le la pa ro tai o le mena o manatu ai e si le na fa te atu I sa o me alofa mo lo ai inga sa fui mo no le a fi mai nei vaenga whaau whai. Ia lau fionga fui maono atanoa la ule al mari atoa. O lau fionga fui atanoa fui maono le whaletua o le sui whaaliori o le tū malo nei. O fui maono na o ia anapu. O fui maono na o ia toe lupe. O fui maono voa tali langi. O fui maono pule manufiu mai ava. Ia, masia mātou uso lepo tua ngane foi o rau fui maono reia. Le tu lai mai o lai tu, ia alanga o le suafa fui maono fo ia. O le mea rosa le wa masa o nia mareire o lolo, wa matai au matai e salani. E tasi lefe ta la mo o tau suafa fui maono uma, mo le tātou vaenga whau whai, langa I tele o tau tutuangia ma whea o roki whai. Ia, o na whaeu leo mātou upu, anga le lei mai le tua le nei aso. Ia, e whai a ma le awa ilo tu atu I luma o le au whaingano pa ia le tua. Ia whamanuia le tua I le tāpua inga le au whainganuenga. Ia, ai meise fo e o le pa ia mawalunga I nai tu lau tātou vaenga whau whai, lau fionga teitai, ma pa ia vaenga whau whai. Ia le soifua manuia I tātou tū malo, I nei tu o le ngafa, I o tū pa ia mautu ma malu. Mātou wola I le rofa le tua, soifua. Ia, mātou le toi pāpau ina whātupe wa muli o tau le whonga, pa ia ma le maa o lunga o le wa marutawe. Tu lai lava ma le ava ma le whaala o le tele, ia, e le tatu nunga o vela le whala, ia o le a tuli ala wa pu. Tu lai ma le nganga whaala o le tele, ia e fia whaale o ina, ia, wale alofa foi, ia, ma whae roa se mea alofa whatau waa, le a inga sa talau e ngā I ma le malu, ia ma le nei nuo ma le malu. Ia e ale vai ngā whau whai, ia ma sui foi o le nei a inga o lo ngā lurue ai, tono le vai ngā whau whai. Ia mo te fia e toa whai la tau o lo ia I tono le vai ngā whau whai,
o le sunga ia sala Paulo mai le Itumalo sanga tolu ia o le sunga ia masina lupe makesi ia mai le Itumalo le fanga ia o fui mapo ao ia mai le Itumalo lo fanga ia fatasi ai mai le talenga ia ma o tele to lupe ia o sulia le nei a inga o lo iai ai matot fa manu watu ia o lewa mautu watu nisi o fa no longa mo suia le tanto inga ia la sunga sala Paulo ia fa pe foi masina rupe ia mo foi mo po ao ia o lewa mautu watu fa manu watu ai ona wa fa ia ona fa tino ni atu ia o le mea rofa fa tau wa nei a inga sa tale ngai mala malu ia male nei nu ia mo le talenga ia to lupe ma ia tele ia wa sa unia le te tu fa tau wa lea ia na o fionga la ule mani toa wa nga fa fai ma lo fa il fai va ma lo fita ia o le mea rofa fa tau wa lea nei a inga ia ma nei nu mala malu na sunga mo le va nga fa fai ta sila fe di ma se la tala ia whangata mai sama tautala whamanu watu ia wale sua ia le vai nei le tu lea ia e whamoe whatumoe le tua ia ni mea ua o whai ona sa mele nei vai ngā le fiafi ia manuta le ina le ia sanga iane ai le tai lau sunga tai ma le vai ngā whau whai ia mani ia fwoi pai ia la inga sa le vi ia mesa le tu malo pot whaaloalo whaftai a fe kalolo ai le kumu ia so fa pengei e fe lo ai u ngafa e fe lo ai i u lo ngafa e fe lo ai le va ka puia ma le va ngofo ola fe lo le fa ma fonga ka mori o mako makua fa le nganga a mosa vai toi fanga ma le frekua mo lo ko sila fia o mako makua ia o lo ngi sila o maea o ngale sikala o le la upum e kuli mai le paloka upumongi le o lo ngi sila o ngi whakafa ngasi a fe kuku ngai la kala mala kala ngoa e me fai ngau fai aku nga usul kuia anga kama langi avai koi fanga le alo kui konga fael nga fa salo masinga o le ruai ka mai kai lang fai ai pa ia malo samo kuia kuia anga nga ko ai kele vai kama sori wa ko pa fa ya salo masinga o nga fa pele o sama ku fam kalanga la fa pua ma ko kala ole fa kamari ngeng saungia e o mako franga ka wala ku ya sua fa vai mai papa sa tau mo le kai fongo mani vai nga fa fai leo na o maku aku swinga ole am sa le fa vela fauli marcar pai ole sukai ole pusa pisopo ai kai konga male malo marcoga ole ko falea ila o fenga ka kai fongo fa pele malu ole vai nga fa fai sei fa kwa la u kalana sei kula yang ya su fa vai sei kula yang ya kai au ke mo fola se uma ko ka o ngi le ka le ko lu va bia telefoni me a mosa yo mai toi fa mo moli aku o lo fa anga se uso o lo ka fai mai le lai ku vai ele ngalo a fia no mbao se kau ku nga o mako ve fia o le papa isa tau kau ku nga ma ko ke kakalo mo o la ke kusire di masala kala le si foi leva nga kalo mai le maku kama o fia mo nga po e fai mai angi kala o le sunga le fai la kusa le fas pa wow
Se kulai mai afa mo le modi. Ia, olau ke kusile ro se la kala. Manga kuange fa ka fa ngase a mo sa vai toi fang. Ia fa pe foi ko fai mai foi un pouco inga kia. Kau kuanga angele ki a kongo ko inga. Sewa muli. Se kulai ange a sewa muli. Fa fikai. Olau ke kusile e ko se la kala. Go fast. Ia manguia lo ko fa moi fa fikai. Oh, ya, sawa ya, ya sawa mudi, wa mua ka vale mudi so fangua. Ya, ora afeta la dia. Ya, au waile. Na fianga te telefono e fa pe foi le manu. Oh, le ainga. Fa stai. Ya, manatu netu la le aso. Ole au le te se matala langa pe au te toe faloina foi le fa faloa. Fangta o vela nei vai ngale aso ai ole alo lo tulai fangta la fio maio te pau la taua le fio maio tunu mai pea nenga te foi le fio taus malio maio tawilili halenga te foi le pa ia ole ainga sapo sa mo le oi ia da wa ta mai ngoia ta chichi mo tsua au fai se kwa ia ka kiki fa mal mole Try ka kiki kwa e fai iona. Ya. Salole. Se tula ya fionga ya felotusi ya va au malo feltua. Ya. Se saule mato. Se saule mato ainga ole namalanga mai pe na moe mai ya Tawirili le alo tu Samoa le I tatou wawai po Falealili. Sa muli mai ai male alo le o waonga e sewa ina yafu. Ona sau leo Tawirili. Yo na alu ai leo le alo tu Samoa le o mo le oi ya le alo le o waonga. Ia leo ma futa I wawai la inga Malaysia. Ia le tele ni utala pa wa leo. La fionga te rupe le faintali ta inga takawanga o le ku fa kasema ko me alofa mo lua wala kwai kongo ka ko fa upa fanya malo ya malanga lo to malalo ya ramon mai le tu to va ngole aso fa tailava o moro kai kai dua va ka ko bi ke fa bor Testing. Hey! Ia tu la ile ava mat fa lo tele solia ile Paulo fo malo le tata mafutanga le nei aso. O le vai le ofiso. O le vai le sa se lupe ai ele sunga lauli. Pe on to sila fia. Le ga pesili ai kenge. Wanga me lo se unga. Ia ai sa no lauli. Io o lupe le na va se ale o fui fa tasi pe le so ele to tele la sala fia le to telatu ale fa malo mai foi a fia ma sia o se fa nau e fa asino le to ina ne ia sia tala tio ma melina inei po tasi Falealili ma foi le mato mai ne yafi ona se kosela e ke wa fasilingia po le ale awalo kula yo afia ia ole tamaya si amatina melina yo la ole otua a ole tene no ya melina to le iu tu pea ilinga noa so schmidt o se alo e fasino tai fono le sunga la ule malitoa pe on tato ya ine so ia wala va ya kala ai ma kaulia la kulol mele ke ua ia on fa lo alo nei I la usunga le la ule malitoa pe tai fono fo yo tato ma nga fa upfai male tina pol faltua ya tupea wa tua o te tai le lei o lo tu mai se tina pitu sili ona le lei ia lua fetala le me alofa melina malonga aiga si ama fi ai potasi Falealili mfamala nei ia mo la usunga tai o longa leo ia o lo tato fatasi ai male
a fionga ia paunga te o matavu I paunga. Ia e au pea ona silafia. O paunga o le si pule lea o le company tu e tusi tusi. So am paunga chartered accountants. Ia paunga kampai atu me alofa lea afeta la a melina awa ia alfa moe moe. Ia liwane le si tu o le foi tatu fatase manonu. La ulu William Mawia o se tasi le o suisi nia o le ofisa tausi tusi su tusi su ampaunga afeta la me alofa melina mlona ainga mo oi. Sai ke mo ka kulu mo me fa pe. Ia liwane po ile situ le vai yo tatu fatasi ai mal fiu fa o tane pon fasio vasa. Ia o se tasi fo le po se lilo o ia lo fai ma Palestina o to Samoa o le rugby league Samoa sa fa peo na tu mate ata to tunu la langi atu me alofa le melina mo o tasi le afetala. Ia liwane ale fai ya ngata o lo fio maila fionga ya mulpola ana rosa ale molio. O se tasi fo wa leva na matonga lue fa so tusi tusi ilalo o le Cooperson Library po le sua mo le Beetham and Co ya so ia o se si fo mato so tulu I vai ulolo ai me lato mato au mawai ana rosa lima salau me alofa melina mlona ainga mo oi tu ane le si tu o lo fio mai foi le susunga ya tamaleta Taimang Jensen se tasi foi o wo mai foi I le tamal ainga ya su atangaloa fa foina le au mai lima salau tala me alo familina mo oi ya fanga tana le te po tasi mfang malama le fionga ya to lupe po an semolo fai masua le tu malo e me se foi ole no ine ya po tasi me alo fale melinda mo oi lima salau tala ia ole upolu muli afi awa ole se kupe ia vangi tau na le mau te iai ima se uso fui maono na o ia se lenga ia olana mea alofa lea malona tama ya melina mo fui maono ma ya watito asa fo lima se lau tala ia o ma upo afia ole pisu po palan ia la tai lau mo loa vanoa ia manuia tele fainga filfilinga manuia lau afionga tai fono fa pervangu fa upai Fili male alofa, fili male atua, so ifua ma e manuia. Ya, ere koe maka bia ki karanga ngafa, naka pasa o te momoana o whatulou lau tū, whatulou lau tau tala. Ai le awa ma le whalo alo o te solitui na ailo o tau paia ma lo o tau mamaru. O na ua fia whai se mea alofa mo le whetalainga ia tū ana si. O le sa whai ma sa tau se ali ai se o anti ia ata. Ia a tonu e te lea se au ngā le toi ina le i tama ia na la fua ai le mea alofa. O se mea alofa le na tawa ao ia ia tūman wao ko se mama tūman wao e ne whatu. A wā ia le whetalainga ia tū ana si. Mo e whauo, o si o tu angane whapelepele, I le maa ngawha tau to whae ono I si umu. Ne I teua e itai me whaia tato whalai lawe pau le taua oe. Ia o le whaloa longa le na tā pena fo I tuman mao ko sema, tuman mao e ne whatu. Ia ma le whanau a tuman mao whaoli. A wale, to sanga I atu I le whamoi moi. Ia, ne te ua ita ia ipi matiti a auto e lupe. Ia, o le tamawhainga foi lea, o le whaalao foi lea na tāpena ina e kumang mao ko sema, ma tūman mao e ne whatu. A wale whamoe moe, ia manuia ma ia hau manu mea uma. Lawa fionga la uli le mali atoa, pe ono o ta ua la matanga, si o wanti wa whailangi fo launga. O se tua whawhine, po se I oi mata ia te oi, ia o la ainga le nei o si o anti.
Le mea alo fale ana tau ao iai. Hei te wa po walu nga o a inga lo kama. A ngalo ai a inga sio tina lai moso. Poloa ya tonu o lo luan patasi male a fionga ya le tuala. Malama ya o le uso nei o le tuala malama. Ya o le mea alofa fata wale wa tapena ina le whanau wa telesia ma tuman mau whaoli. E tau nai loa ai o le eise a inga o telesia i nei potas. Wha loa alofa aftai. Pia mamalo le pua malau ai ia o le anta oto whalau mafa. Ai ai le ta ofi. Ia le anga le wha solo mai nei mea lofa. Ai tau ia na o wha malu malu le ulau niu na wha malu ai le alo le tui atua. Ma uia alo le atu pero tala moto na whanua. O te mwai wha malu lua tu lava i o tau ainga. O le mea moni lava, tau loa nei tai au le tulanga lea. Ia e fia pai al tama le vai. Ia aua oti oti le tau, le taimi. Le ana lea, e tau io se mea ilonga ai. Le anga lea o whalongo nei tai au le siu fonga. I le tai au le whawhiloa inga o le tātou tūmalo. Whai mai toi lupe, seu o lau tama. Ia o momo e loa wa laki o le la au sa toi o taftafa e fua i se lau tala te luatu na le lua se lau tala le mea lau matua ia le ala lea e lua pulou se wa muri e tasi ale pulou o te fia o te avatu se mea lofa mo lau sunga o le pulou o le au so sani mo le oi e tolu o pulou au o le e lua o pulau o le te akono to ina fa fitai o lo pulau mulmuli wal fainga malo a fei papa e pulei e lo watari ila ye lu falele ya la tan voya to fale lo sunga ya o se le fata wale wa ta pena ina lo wa finelea ta mulmuli mai lama ya se nei botas ya o mulmuli o polea a fia ya sina ele o le pa aina sili ya tau a o foringa la lelei ye to fo i mai ele o meia ai o le tato o fai o nui la so Sala falava pa ia mare mar ia au ia fa marulua tu lava ele o lava so leo itua pa ia mamaru o umana pa lango ai fa ia fora tagata o te sau o te no fa tori ai mama fala ia te aso tuagane nei e pe ane o le loa so kasen ia taimine ia lan sa ba ni tabaiti ona me fatu pito ia la te atu lo sera usfuta la le va te allo fa pai pa na o tafia ia ana na mo fa le lua le so lo tapa ale me allo fa le ona to tele ia ma to ia la ba ni a tanu fo yo la se sa ni to so ma to ala la faga ia ai me se la le Itumalo i me ta to tu no ma to me allo fa ta va la fa na la valetas se la ta la ni sila le ole mamalo le vai fa fai after Emmanuel to tu lai vai afise na fo hei ta tolu mai ia e tula i lava male ava male fai tete soli tuina ile pai o la ufa ngaluenga pai ale tua ia mai se foi le pai male malu le nei malu ia ale fio la fio male tai fono le vai nga fa fai ale fatu tu ile tua sa mo tas ia yona sui wo filfilia ma tu silimo la vele nei ave fua ia fai ma vai nga fa fai tau vai mo tatu fa langa mai o lo nei manatu ala le to tai tu mausa ma to fam talanga ia langa manatu a no fo ai olo ia foi se tasi o fa mo lo loma au se unga le nei wo tula nei potas o puale atunu
Ia o le tangata malona whaasinomanga, o le tangata fo I malona ainga. E mafia fia fo le toto se tulou na ilo le vai. Ia mo le sila fia, o le afionga ia to e lupe o lo umia le tofi, o vea fo I matamao le Itumalo Falealili tasi. Ia o lo uso tu ofe, le la latu talenga ia to e lupe, ia to e lupe mauseunga, ia o le uso tu ofe tasi le manava nfanau mai ai. To e lupe, ia e wha amalulu atu, o le upe whaile tūrangi ia, pau ia e o I le pea, koe mai le tūlea, manava o mai leia e fia maua ni mea stele, wale ne yaso ma le wha moe moe. E taua ina whai taua ne ai, ia o lo ieiso uso I nei lu tātou nu. Malou a inga, ia, leo tapeneina lau tō wha. Ia, e mori atu I le seleni e tasi le afe tā la. Pātasi ei ma la mātou mea lofa, o la mātou te talo e whai le ao ma le pō e tu watu I le atua, walo whaiva le wha moe le whai ngofie. O mamana, ia sanga iane ai o le tai, o lewa o whalongo le tala, whetalai mai nei ale angelu ia te au. To e lupe, to e sauni ane I le silima te usanga. Hei, hei! Ia o le nā. Ia o na manatu lea. Se walau atua isia o to lua se tūlai mai. Pei ana whai atu o le tangata malona ainga o le tangata foi malona whaasinomanga. Leanga o au o le pautasi. Ia o seu to lua o le siumu. Ia o le whalevao. Ia o le whalevao la lea. O le olo ia isi o na pitanga e ala ilona tausonga. Fionga ia nonu. La ulu Mawia Williams. Sei tūlai e ne lava lau talenga. Ia, o le tau whainga lea e, a seo teile ma te nofo. Ia masiana whanau, taua ena iloa, o le ieiso wa hainga I tonu pautasi. O lea fo iei le tangata, e supportinga lau whamoe moe. Ia o lau tō whalea. Ia fatasi ai ma le teutusi o te le taʻua le foi numera nei faapea toe lupe ua u faapito le aiga o lou tolua a fai foi te faitau atu e le lava ia o le tatalo faalava I le atua ua uma upu auseuga pau a o lea o la matou tatalo faamanuia le atua I le tatou vaega faaupufai looking forward to see you in the next 5 years soifua mai e manuia ia ma se tatou tologa pati Falealili ne fiafi ka mo lunga ni inga le tua manatu a le wa ifo si tau loa inga nga fo ia ma tau wa tapulo ne ya fi masalo le wa mautu watu fo ia lo fa nga fo nei tu malo ia la fo se tatu va nga fa pu fa ina manatu le te temi fo te tanga fi le lim tu ama fua fo lau lang ma pa io se tatu va nga fa pu fa ia me se lau fionga lau le malo toa ia maua to fa fa le tua maua lo to tele e tau tua I se tatu tatu vai nga fa fai le mai le tu ia lo fangia le tua pa ia lo fainga luenga te tofi le tua ia sanga utu pupu fula sanga ula fa lo ina fa nga ina lo polola ina ia tele ni nga ia ina manu ia tatu tu malo no Yesu fa tai tai wa fa fe pai de ura lama mare u kausala o le fo fai fo ko mafa fili malai va nganga mar fkalenga alwar mamao a ware fa ukanga I lau ko fa ni makua kalo yo foia o fai lava a kalo no mangao o fai lava le kalenga e fai mako fa ka mo mori a ware pa I ole a fifio la ngaf ai mai se
la ngofa kula fale markawanga ese ya Falealili aya se ko faka momori pa io la fainga wen su mai fa fenga nga kaule langi pa io le kumalo Falealili kas fa malo fa ftai au le yosa mako kala fa le oide nga fa kai kalo mangao e ui anga wa vera fala mako ke le so sola fai o le pope mako ke o mia fangi wala aisa nanga o kere aso wa mamafa le aso walo ko fanuan nga fa pera e memori aku vai malu i puenga e kusai masinga sasi da kiki kaiao o le ko faya asa pari con sala leota asa pari con sala leota o le makai e kuaka ngaloa a wala mai le lima se lau kala e fe soangi le ava le kumalo e kawala aku ilanga kaukua ina fionga ya kuaka ngaloa ya mai se paki o le mea mo ila vaia se fafikai le makai fafikai le kula fale e le ofiangi wali aya kaukua sa fionga ya kuaka ngaloa ene peo ngai vai kau maura malosi maura ka mau ainga ngale ilo le o makua ele nga ka kaukua le ngu kaukua lok o manga e kele aku nga lo fai lo long kama ala makaide ko fa fonga ye ye oi lima se lau kala e ka wai langa kaukua le fionga kwa ka ngaloa ole orko faya fiu fa la kange pong fa sio basa fa fe ngainga le sunga ya harima ma mea ma farkua e lua se lau kala kalor mangao angi me fa kula fale meia awa pasi apas ngarkanga arme ya or me alo fa le ale fionga su fong kalai kuna epa awa pa au ngi maanga muripola alo ka fua o le sunga ya farkolu fa vai fa fe au e o ti sakalo e kolu se lau kala o me alo fa le nga sau mai lava i New Zealand mai a malanga mari pativaine alo po ma fa nga o mai New Zealand o ngisi o lango malosi i le kako ai nga fast i New Zealand mo le fionga i le kofi faoliolo le Itumalo Falealili mua ko faya ko i lupeng semo e kasi le afekala o leo kani le sua leo kau mafa le fionga i le kai fionga for kai fongo le sunga laudio le maria koa ka mafa foi le fionga le su kai fongo le ko faya ko ilupe aya le fionga le su fongo kalai le paia o sui mamalu le kako painga fa fire fa ko le ko sama ukas lo ko fa lo alo wa ngai ko aso markaringa sua fa kai kele lama fa e kusai mloko wanga le wa mawale fa malo sking e fa wa wai kiuke makofi wala wingo nga ngai fo le la aku langa ngai ku aso mo mori aku de nga fa kai pa io la fa nga ruenga wo ko fa nga ngasir ngai yaso ai mese fo pa io le ku malo Falealili mo fa malo fa ftai wa anu le aso ke le marango ngo yo ko kiu ke kaua ale lawa wa fakengese keis o ngo ko sila wa vai fa fai ai mese o ko faia kuile ko lupe un sem o ko sui fa o me le mo moria ko ai nga fa kai kele ya e kusai ma ngai ku aso ma le afio mo liu mai su mai kala mai a wa fa mo o vai fa fai a kulanga i loko whaloalo kano na mangao ma lo fa ftai fa kupu
Whawhakai whaloalo. Whawhakai whakamari. Pea ngo mako whaiak. E le mai le whionga kai ka. Sunga le lauli maria kolo ko whaloalo nge yaso. Kulangan palpala malo. Kulangan selengi pa ia. Ai mai se fo kakala le ia au afo le ia malo. A fai le lau faf sa fungu vao le o kala. A fai fo yo ka fenga uia ile nge sak kwa. Le o kala. Ma foi xa. Loko ka ku malo. A fai fo yo konga la nge salva la se o pulu ma le leu. A fai fo le lau ka mu ka fe o konga le mario koa. Le kai sama sara lo silfa ia ni kui mango maria koa. Sa ibu kau ava le lau karie, ai kango ava le lau kamu. A fai foi koa ma leu soi koa. Wa fa le uma mo ko nyangi sungu ia la fa le kala le, le kala ma foi sa. Kala mangao fa kai kele lava. Au kuringa yas. Kau le alofa. Ole ase alofa le fionga kai kai ma vai fa fai. Ma ko ke kadia ko hilo ko wanga le dei. Ai fa pe I foi, o fa kingo se alofo le fionga kai kai fongo ma le vai nga fa fai. Ma ko ke kauia ko hilo ko walofa. Le kua puli kele. Yanga le lei fa manguia. Lo fionga nga afkas. Fui mongo fo ia nonu mo ia Ngama sangi o ave ma sui ples kenge fa ma singo fungo swaf. Kai milinga nga ko ferwa. Se sila ye wo leva nga edi kaya nga kisoi fu. Fai o fai unga marami o kom. A wai sila mai fo ya kia. O ka nga o malo sila. Aisha. Fi nga o marami o kom. Fa kai ku sai mo no ngaku mai. Ya ku ye se uso yo se. Ya la kari ki ngai ngor ke ngor ai ngai ngofo. Ya kai le marngai kuaso. Ya ole Ya ole lupe se mai lap. Ole sui fao de oli mai le kumalo vai mongo moa. Paunga ke o makavui paunga. Ya fa pe foi le sui fao de oli mai vai mongo kop. Ko fa ya ngong la u. Mo de fionga ya fia Charlene e kasi le africana. Ya ole me alofa lea o ka wala mai le ya ngongu la ulu mo sionga ainga ya au seunga e lima se lau kala mo Ya ole wa fai me alofa mai na fionga kai fongo. Sunga le lauli on male ko pura kai vau fosi Smith. Mo le fionga ya fui mongo nonu na oia e kasi le africana. Le foi wa fai me alofa le fionga kai fongo le sunga ya lauli on male ko. Man farkua ya kupea man go foalo mo yonga ya pakea e lima se lau kala. Ya onga fakai le masama ku kala. Ole upo perfecto Isaia. Ole alofa ile alofa kelo falo alo. Lango kia wa so songi kala. O le whakamari e kasi da whekala. O lo koko wha e kasi da whekala.
O le mea alofa na vainga whai mo le pa ia o kako kumalo. Le wha afe kala. A ku whakas. Uongo afe kala. O lea ua, whai mea alofa mai le fionga kai fongo ia la ure na maria koa. Mo le a fionga ia a fia Charlene. Ma le pa i o le laku wainga e kasi le Afrikana. Kalor manga. Ia, e le kau whailo inga lo koko. E le kau whailo inga. Ia, mo a fia Charlene. Mar pa ia le ainga. Kau au iair ko whaia fiu pong whasio vasa. E lima se lau kala. Kalor manga. O mga wako whamakalang. O le ko o le vasa loloa. Ai kalo whai. Kalo whai. Lea ua musu aku whai lau kusi. Ia ai whai mei whai lau kusi. Ua umare ako amuri pola. Ua umare ako au paau. Ua umo fo i malanga ako. Kau sa ili. So lafo. E ui lava i leo ngu mela lea. Ai kauang whai kauang iai. Kauang whai kauang iai. Se lafo lau ko wha. Awaringe aso mar wha fo ingor ka ko wha moe moe. E kasi da whekala. Ya, whakai rama sa mako opu. Pa iai or kako mawhakangar ngei kuas. Lewa, kako iedi si ui or wha moe moe. Lau sungar kai or saungenga mat pa ia lau whaingaluenga ko kofi le kua. I ko kongo le kumalo. Falealili ngumela mo mua. Ia ka pua ia kuia. Ka pua ia ku marokou kakalo. A wāre wha moe moe kako wāngu whai re ngakar whai ungar ngei vai aso. Ai whape ngā fō ngā vai aso sa fō. Pa iai le kumalo, wāle a whiwhio o sa lana ngafa. Kai ngange fō i le lak ua kula whale mar mamalu i le kauanga SS ia Falealili. Ia anga le leile a kua. Wha kumwe le a kua i anga wala le me sila fia loko sila sila ma sa mako vai. Loko wanga le leile ngei aso. Le kapua inga kama whanga ua Falealili. Lo fa peang ku ka ape so se kafole la lolangi ki uke mafai fa manguia le kua ko kwa mau ka kwa la nga kai fale fa ka mau ainga inga le kua a wal so fu ka kua mar ka ko wola wa ngal pa ya fa kua ma kaus sa wa ma ka mai ka ya me se fo yo ma lo se le ku malo fa manguia le kua e ku sai mo ko fai va ro filima ka ko ma fu ka foi mangiso ka ma fa ngau malanga mai ngā kuhu o ngongiso wha moe moe ngā whare ainga. Ai meiso whai ngā whiriwhiringa rea kuhu. Ia maua sa whaasiri ngā mālosi Samoan. Ka koke mā fuka i pēa. Arvi inga i fōi rea kua. Ia, kalor mā ngāo. Whangia rea kua. Kumale lea lau launga. Maua lau whaukanga wā whale mwhafu. Mai se fōi ora pa i o le kumalo. Ni liu mai vai ska kuro e le kua malu. Whangia rea kua lea whionga kai ka. Leo sa ungo whamanguia kai kai o sa uinga e mai se foi wa e kalai whamanguia. Ne ngaka rea whionga kai kai ai whapea foi ni ngai vangi whapufai. Ka ko iai whakasi o lea. Ia sa mako upu lea. Ola pea o kura yak. A wāre whakingongo kirke me whaiva. Ai mai se leo koe whapopore sirima ka usangar kia kongoi. Ia. Kalon mangau. Ya, masalo lewa mawulunga kuri o maunga ngai fi lewa be lama lo fonga la ngai fi fai ma fonga cha moli il cha ia mesel pa ia vaenga fa pu fai ne fi manatu le ni chene la wasfa matalanga o fai fonga le lo fchalanga malanga fa lolo aftai when we tell you that to vaenga fa lolo ya ka ko ia bala wa ku lo sungar kai kai o sauninga ya wa foi se kalo muia. Ya o nga whapele ku ama fuang ka pe Falealili. Le atu o mamala
malia ale alofa o le atua i le mei aso. Ua talinga foi e fia longo. Ina ua le uma le fia wha longo longo a o whela fua i saulo anga ma whita leina o le mei aso. O le upumoni au o tele le viina o le atua. A lautou wha soa e whaai o le whaalo alo atua o le tali mai. Nei oe o le taulea o le alofa. E pei o le whaalia mamana maina e ala i le whialo i nei aso. E manatua ale whelafo lafo ai a le isi tupu i le isi tupu. Na pau ai le salva ana whapea. E te whia lava i oe le mesi. Mai e māno mālo pe alama. Di ia le atua i le mātano fia o le aso wau atu sa mātu tala. Lau fionga i le te fono, lau sunga i le lauri o le mali toa. Ma malu wharupe o le tātou waena whao whai o lo mātou me mo o le nā. Ia ama le lei le atua ma whamanuia. Tau sisi i le anu tonu, lau nau i le alofa. Whewai ma lo atua ma le loto whamaa nale. O le tatalo lava, o le tātou au kena le nā. Au le tatalo e whaia, ma le whafu atua. Whaia ma le fia i le atua. O la le whai salamo i le lautusi o le salamo i tolu school fit. A lona whai upu e wha. O lo whapea ia. Ia e fia lava oe i le atua. O la whaia lava lea e ia. O mea uma e manao i ai lo loto. O maia i nā o. O ma le manuia. Mātou tā whai matata. Ia ma le leile atua. Ma whamanuia i loto whamea. O le a tātou whai i le tātou. Leli elo mātou atua. Te lea upu i manu ona o lou alofa ma lou angalele. Wha soa mo lau whanau i le nei e fiafi. Mātou whafoi atu le viinga i lou suafa. Wasa mātou tapa i lau fio. I lou fesoa soani mai. Wali ali lou mātango fie. Lou whamaoni ma lou lele. Whapei ona tupu i le nei asu. Aua mātou wala au matatalo, o mea uma ua whaia ua mātango fie ma lele, mātou moli lea, e whai ma vi inga o lou suafa. O au whamanui anga sa saa mai, i mea uma ua tutupu, ma ua whaia o le nei aso. O au auna nei ma le whamoe moe, o la mātou te tālo lea. O lea mātou tālia le whamoe moe lona whataunuina, a ua lalafo i la ua fio. Ia manuia o la tō wala uma. Le nei aso, whataunu ina foi ma le whai uina o le nei whamoe moe le nā vai aso o lumana iai. Tautai la ua fio. Le aso le whai ngā whili ngā le atunu. E te tō se tali fia. Whaoli oli nā i mātou. Uma manuia sa moa le atunu ilo nā awa. A whai mātou te tāpe ma tu ua le mea nei. Tuli loa ina i mātou i lo file mu ma lo manuia le tamae. O lo alo whai muti vale ma sili ese Jesu Keriso le whaola. Mawhutanga whai mawhana. E whai a pēr ma la ua whio nganga pa ia. Ia tū mau i lunga o i mātou ma lava i le nei asu. O lau whanau whātua ma o tangata i so se mea. O nei ma so uma e o i
skasi mo pa yo pa nga wela ma suwa kai kai saminga wai si pa nga skasi mo pa yo ka ko kumalo Falealili mo mo nga skasi mo le fio kai kai fo ma rai pa fai ya se fa mo ngi mi ya ma ko fai ko ko ya kalo mo ko ya ko fa so fu